Gudden an join Match. Ma ech hu mech och grad Ech hu gefrot. gestart. Wéi, wéi, wéi? Hä? Wou hues de Nee, ech gestart? hunn. Oh, do muss de mat der Maus higoen an wat domm ass. Wat has de gesot? 5, 7? 3 mol 7. Ech hu mol Okay, an da kuck. de Stream gestart, wollt ech soen. Ah. Ooh, ooh! Geet doch. Awer hues och schon dee coole Kostüm fräigeschalten. Yes! Ech fannen deen dote Charakter ass deen coolsten. Hien ass iwwerfuerdert. Ooh. Hallo? Hänkt e bëssen zwar bei mir, wat leeft. Oh, huet e mech lo wierklech op? Ah, ok, merci. Dat hunn ech am léifsten. Just dass mer villäicht eis App. Wëllt dir alleguerten Magier oder wéi? Also Magierin? Mir ass et egal. Mir ass et och iergendwéi egal. Ech hunn zwar hatt, also oder hien, hien hunn ech scho probéiert, d'Magierin hunn ech och, den Zauberklinge hunn ech och, Schneetänzerin hunn ech nach net, dat ass dat wat ech gëschter kritt hunn, den Unterstützer hunn ech och nach net. An de Sonnegott? Deen hunn ech och nach net, den hab ich leider nicht. Wéi, deen hues de Nee, net? deen hunn ech nach net. An deen? An deen? An deen? Ja, kanns de. Jo. Ech muss, ech muss just nach eng Kéier raus. Firwat muss du raus? Wëll sa, ech hunn mat der Maus. Ah, mee hëls du den Druid? Ok, ma da ginn ech riwwer op Hexen. Jo, wéi s de gären häss, he. Da si mer e bësse méi equilibréiert. Jo, ech denken och, mir sollten alle Ech vun kann allem och huelen. Supporter spillen, obwuel dat net esou mäint ass, mee ech fannen den Hexer ass, Druid ass cool. Hues de schon e One gepackt mat der mam Barde do? Jo, ech mengen, wann ech mech net. Wéi wéi wiesselen ech mam Kontroller? Ech ka mech nämlech net erënneren wat si alles maachen, schon ze laang hier. Oh ze. Jo du muss iergendwéi d'Lidder kombinéieren oder d'Knäppcher kombinéieren an kriss aner Ah Saachen. jo jo jo. Dat ass zimlech interessant, mee ech hunn relativ schnell verluer an da sinn ech direkt op den nächste gaang. Ah ech ech weess net, ech schwanken am Moment zwëschen de Bard an Druid. Druid hunn ech nach gëschter gespillt, ass een vu mengen Liblingscharakteren an Bard ass awer och cool wann wann ech elo bedenken wat hie kann. Druid Druid ass OP, mee Snowdancer hunn ech nach ni gespillt. Snowdancer hunn ech hunn ech och nach net. Du hues am Fong e Coup, däin normale Coup ass esou, du schléis, mee du kanns en och holden fir méi staark ze man an dann kanns de mat Mat dengem Special Skill hues de sou Kristallen déi s de beschwörs. Wann déi d'Géigner beréieren, da fréieren d'Géigner an. Wann s de een agefruerenen ugräifs, da bilt dat esou en Raum wou d'Géigner déi ronderëm sinn dann och agefruer ginn an eng Chain Reaction ka man. Dat coolst ass ass däin Dash, du mëss Äis ënnert denge Féiss wéi en Avatar an da rutts de ronderëm a mir kënnen hannendrun och um Äis rutschen. Tamara, wéi leeft et mam Stream? Dee leeft. Dee leeft, ok, dat ass gutt. Solle mer dann déi Konfiguratioun dann starten oder wéi? Ech denken. Ma dann. Ech hoffe just de Kontroller geet am Spill op. Also, also gëschter ass et nach gaange bei mir. Ja, ech hätt vläicht och sollen ausprobéieren. Gëschter ass alles gaangen. Ja. Ech hunn déi Topegkeet hei installéiert, ech wäert mech domadden amuséieren. Lass geet, da muss op Confirm drécken. Are you ready? We are ready. Oh, oh, wou wëllt der starten? Ech huelen Wolf Clan. Spillt dat direkt en Afloss am Fong? Ech hat geduecht dat géing villäicht just. Dach. Jein. Wann s mat engem gewësse Männche spills ass et besser do unzefänken, well s da villäicht Saache méi einfach kanns fräischalten oder sou. Dat ass alles wat ech bis elo gesinn hunn, mee. Haaptsächlech eben dass de verschidden Saachen op deene Plazen eben fräischalte kanns. Et garantéiert halt och, dass de op déi Plaz kënns. Wou fënnt een d'Kaz? D'Kaz wou bäibréngt mat Déieren ze schwätzen, wou ass déi? Kee Plang. Ech hat just eng Persoun déi driwwer geschwat huet an engem Duerf. Ah, ech hunn eng Kaz gëschter fonnt bei engem Uferdéngens, bei engem Schëff. Boah, ech bleiwe bei Wolf Clan. Jo, mir ass egal wéi alt. Huelt wat der wëllt. Jo. Wielt per random Déngen. Maja, 3, 2, 1, mir fänken un. Ech hu gëschter eng Stonn gebraucht fir den éischte Run. Dat ass jo och ok. Jo, ech hu mer och Zäit gelooss a vill gefarmt éischter. Ech sinn zweemol Probéiert gestuerwen. all Skill ze Ech sinn kafen. zweemol gestuerwen, gell. Mee ech hunn och fonnt, d'Schwieregkeet läit net direkt onbedéngt am Gameplay, et ass éischter villäicht rausfannen wéi s de, keng Ahnung, et ass nach vill wou ech muss léieren iwwerhaapt, wou ech net ganz verstinn firwat sinn déi Saachen do. A verschidde Bosse sinn zwar schwéier. Oh geet, also obwuel ech hat gëschter déck Problemer mat den Äismonsteren. Mat deem Charakter, vläicht mat engem anere Charakter hätt ech manner gehat. Oh, skippen dat. Skip! Boah, der kënnt nach puer mol. Jo, da wäert ech waarde musse wahrscheinlech, ne? Ja. Oh, ech hunn och geskippt. Ech mengen, mir hunn all geskippt. Keng Geschichten. Wéi, du hues awer geskippt? Hunn ech wéi hunn ech geskippt? A mir hunn gevote, 3 hunn gesot skip an nëmmen een huet gesot ass ok. Dir musst och nach drécken Meedcher. Ech weess ech drécke muss, mee et geet net. Ah, déi hunn deementspriechend méi HP, cool. Ass dat? Tja. Ech vergiess wéi d'Steierung ass. Wéi ass et mat de Suen? Gëtt dat opgedeelt oder? Jo, ginn déi gedeelt oder wat Ja, muss leeft? Dat ass eng gutt Fro. Ech menge se gi gedeelt. Ech mengen Ech sinn elo mol bei 14. Ja, mech och. Dat gëtt gedeelt. Ok, ech hoffen dass mer se och alleguer eenzel kënnen ausginn. Ah jo, wanns de deng Kristalle laang unhälls, dann beschwörs de sou e Golem. Ech hun d'Gefill als wären och méi Monsteren do. Jo jo, dat ass cool dass ugepasst gëtt. Dat bëssen se. Geld net verschwanne loossen. Ah, gutt. Ech hu Gefill als feelt eis en Nahkämpfer. Dat sinn ech. Ech och. Deelweis. Also Steven, du hues definitiv dee bessere Charakter. Oh, wat ass do geschéien? Allez. Keen dee béis ass. Ah, Rebell! Du kanns näischt, kanns näischt dran änneren. You feel more wise. Dach, deng, deng Stats ginn aneschters. Ah jo, richteg. Wat mech nervt un deen heite Charakter, wann ech schloen, gëss de ëmmer sou Stéck no hanne gedréckt. Nëmme wanns de eppes trëffs. Dës Männchen Coup dee gëllt ass wann een trefft. Kamehameha! What the fuck? He's mine, leave it. Ah, hei ass zwar net vill. Ja, das, das, das den mol Ah, krass! Okay, sou funktionéiert dat. Mir musse wierklech zesumme Ja. bleiwen. Als Team. Hey du! Oh, wow. An der Rei. Dat, dat war jo vill. Yeah, dat ass wierklech cool, kann en anere urutschen. Ah ja, schon den Schluss? Ass Ja, et ass näischt méi do. Ah, okay. Jo, da gi mer schlofen. Rututu. Ech mengen, ech muss den Diogo e bësse méi lues maachen. Lethal. Ups. Natierlech huet guer näischt. Okay. Ah, okay, lo gëtt dat Sënn mat den eenzele Plazen fir verschidden Aktivitéiten. Dat heescht, wee mécht wat? Et ka just ee kachen, een d'Stäre kucken, ee joen an een op Wache. Ähm, Magier ass gutt hei. Braucht mer Menschen. Ech brauch virun allem, ech ginn vläicht hunten, dat géing méi fir mäi Männchen eppes bréngen. Ech wëll stargazen. Do hunn ech nämlech nach vill Saachen net fräigeschalt. Ja, dann keng Ahnung wat du. Nee, ech mengen net. Nee, du gesäis jo, dass nëmme verschidden. Ja, dofir ass beim Zelt si 4 Plazen dran, ja. Ah, cool, kann een nokucken wat s de kachs. Ah, seriö? Wat hunn ech nach net? Ma Schnitzel, Miel mat Fleesch, ech weess et net. Verschidden Zutaten muss de eréischt mol fannen. Räis mat Fleesch. Blupp. Elo kënnt iergendeppes wat net gutt ass. Oh. Oh, jiddweree kritt dat! Ja, ja. Oh, cool. Dat steet souguer wann s de alleng do spills an ech hunn dat ëmmer sou blöd fonnt, dass dat do steet, well s de alleng bass. Nam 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 nam. Ok, tasty meat, ok. Ah nee. Ech ginn dohinner. Ja, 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 géi dohinner. Ass däi Liewen. Oh Gott, déi ass op Drogen. Okay. En plus. Gutt mëss du dat. Ja. Holy shit. Kuck all déi schwaarz Gestalten. Ja. Back into the shadow realm. Haaptsaach ech deele mat Äerch an där kritt alles eenzel. Wann s wëlls kachen ech déi nächst Nuecht. Ja da. Mee dat wat s de kachs zielt och nëmme fir déi fir deen Dag. Ja genau fir eng Ah Zäit okay. ne ja. Ja. Wenn dat bei dir sou gutt ass. Vun alles e bëssen. Dann brechen wir aus. Oh ok cool. Oh mir mussen an d'Duerf, mir hunn Ah waarm. Moment hu mer net. Ja. Ja sou sou. Ah dat ass cool den ok. Kenns et dach nach. Hui! Ech zerstéieren de Leit hire Stuff. Ech mengen mir hunn nach net. Ja oh fuck. Oh ok. Oh déi huel ech direkt. Ok jiddereen huet säin eegenen Pot. Ah nice ok cool. Zesummen all Sue gi gedeelt zwëschen eis mee trotzdem kann jiddwereen säint huelen. Ech weess net, ass net wierklech derwäert direkt. Ech wéilt am Oh ech léifsten nach wëll den spueren. 150 hunn. Oh ech wëll den 150 hunn. Oh Gott ech wëll 150. Gesi wat dee mécht? Seek out enemy targets. Da brauchs du net méi domm ze steieren. Wo? Easy. Schenken. Hey Villchen. Wee kann mat Villchen rieden, schwätzen? Du muss eng Kaz treffen an déi bréngt der Ja dat nee, ja, anscheinend mee bäi. wien huet dat schon geléiert? Keen vun eis. Ech kann mat Geeschter schwätzen. Ech mengen, hei, 't ass hei am Duerf wou eng Persoun driwwer schwätzt an ech mengen, 't ass déi Kaz déi do uewen ass. Mee keng Ahnung wéi un déi kënnt. Well hei ass iergendeen deen dovunner schwätzt. Okay. Ähm, okay. Okay, du huet iergendeen äh, Virsicher, ne? Oh ja. Ninja. Wëll eran. Äh, ja, vas-y. Okay. Die Rose oder die Rose. Die Rose vor langer Zeit. X. Oha, Naja, nice. Dorëms geet et jo och. Sou einfach ass dat, he? Huet een Gedold? Ech weess net. Wéi ass dat mat deene Männecher wou een am Fong zum Schluss huet? Déi kann een net einfach no one mathuelen, he? Déi kanns de just benotze fir Wellen ze packen oder sou. Ech mengen dat war bei eis nach net dran. Wann s de den One fäerdeg has, da waars de fäerdeg. Ma wann s de der One packs, entsteet eng Konstellatioun mat deem Held. An da kanns de deen ruffen, fir dono am Menü do am Hub iergendwéi kanns de dann eng Statue uschwätzen an da muss de 10 Wellen u Monstere besiegen an da kënnt sou de Sonnegott an enger verbesserter Form. Ah ok. Ah. Du hues scho vill recherchéiert anscheinend, he? Ech hu gespillt. Ok. Ähm, jo, nee, nach net. Mir hunn nach net alles gesinn. Do geet d'Story weider. Ja. Du wiers kee Patient, ne? Nee. Ech. Nee. Ech hunn nach guer kee Ruf. Ass do iwwer. Ja, mee dofir hunn ech gemengt, ob een net kéint e Männche mathuelen, well déi kriss de meeschtens réischt vill méi spéit, ne? Ah jo. Sou, sou Dénger. Du kanns zwar ëmmer erëm op d'Stad zeréckkommen, gell? Déi kascht, Ja. kascht normalerweis keen Dag, also du verléiers keen Dag dowéinst. Ah sou. Ja, ja. Ah ok, ech hunn dat net Et sinn der riskéiert. nëmmen, ech mengen et sinn nëmmen déi wou s de kämpfe muss, wou s den Dag verléiers. Jo. An heiansdo Special Events, mee déi kriss de ugewisen. Oh. List. Wat, wat? Listig. Ah, ech krut grad eppes. Listig wéinst dem, wéinst dem. Kann eng. Nee, Wolf mat der do, déi heiten Statue. Ass do nach iergendeppes? Ass hei nach iergendwas? Heia! Oh, dat geet. Nee. Ui. Esou, solle mer? Solle mer? Dat ass eh alt. Zack, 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 zack. Ah ok, elo verstinn ech, mäi Charakter ass aus deem Duerf. Ok. Däi Charakter? Ech hat geduet den Druid wär vun deem Charakter. Den Enkidu och. Ah ok, keng Ahnung. Si méi, also keng Ahnung, ech mengen se kënnen aus méi Dierfer Ah kommen. ok, ka sinn. Bon, skip ha. Nee, was Wéi war dat? Nee. Geschicht net. Du mengs du kenns d'Geschicht net méi? Ech kenn d'Geschicht net. Ah, mengs eis Viewers kennen d'Geschicht net? Nee, ech kenne se net. Do war dach iergendwou iergendeppes mat engem Kand retten och. Also, keng Ahnung, ass d'Geschicht einfach wierklech de Mound taucht net méi op? Ja, An, ja. Mee ass et net einfach, dass se wahrscheinlech sou eppes wéi eng, ech weess net, eng Polarnuecht hunn, wou de Mound guer net optaucht? Sou? Nee, ech mengen net. Ech mengen grad auch. Well et gëtt och iergendwéis eng ënnerierdesch Vollek oder sou. Wat En gëtt et? ënnerierdesche Vollek. Deen hunn ech och, du gesäis et, ech hunn et schonn am Video gesinn, dofir. Wat hunn ech elo kritt? Egal. Ah, dee Geescht ass do. Ah, ech kann mat him schwätzen. Oder du kanns jo och mat him schwätzen. Ass jo och gaangen. Jo, jo, déi sinn, ech hat déi eng Kéier zum Schluss vun engem Run a säitdeems tauchen se e bëssen iwwerall op. Nach een. Moneten. Ah jo, d'Shrooms sinn zréckgewuess, ne? Amplaz hei ze schwätzen. Jo, mir sinn nëmme sozial. Heia! Jo, Oh, dat freet mech, dass ech elo déi schonn am Ufank hunn. Oh. Do. Ha. Heen, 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 heen. Sorry. Ah, fuck. Ah, jo. Nee, ech wëll dat net. Tamara? Ech brauch 150. Dat ass witzeg, wann s du nur déi 150 hues an den nächste Verkeefer huet et Ja. net. Kräisch nech. Oh nee. Oh, elo, elo däerf Okay. ech freen. Also, wat ass zum Beispill hei déi Zeechen, déi hei op der Säit sinn? Wat ass e Strange Sculpture? Wat kann een domadden ufänken? Dat sinn Events. Ja. Hei zum Beispill kascht der näischt. Hei ass en Apfelgarten. Op jidde, oh jo, bon, ech hunn op Däitsch. Wat sees de, kascht näischt? Den, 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 den heiten. Du mengs op déi Bréck goen kascht keen Dag? Wisou net? Well dat keen, dat ass keen. Ass dat keen Dungeon? Dat ass keen Dungeon, jo, dat ass fir mech en ganz normalen. Wéi, do brennt et schonn? Jo, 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 déi fänke scho fréi un. Ma maache mer se direkt kal. Wat ass, wann een se an am éischten Dag besiegt? Huet een dat scho probéiert? Ech mengen, du kriss jo den Sonnegott-Dingens. Ah, dat Hei wär ass cool. och nach esou eppes Interessantes. Dat ass de Mana-Bam. Jo. Sou, ween ass. Ech werfe dat doten. Hei kréien ech Hunneg, mee Hunneg hunn ech schonn. Hunneg hunn ech och. Du géings do bei d'Bréck goen? Ech war nach ni do. Déi alt. Ok. Oh. Ja, wa. Hat jidderee scho gewielt? Huet jiddereen op mech gewaart? Mengen mir méi oder minder och gläichzäiteg Ok. Ech muss soen, den Snowdance oder wéi en heescht gefält mer net. Mir och net ganz, ne. Well och wann s de dat Knäppchen unhäls fir ze schloen, du schléis net vill méi wäit, ne? Ech ginn hei vun hannen geholl. Dat ass net geduecht fir unzehalen, just fir ze spammen. Voilà, am Fong bei dir ass et praktesch wann s d'Géigner agefruer kriss an mee soss dann dack, genau dat. Dann gi mer elo riets fir déi, nee lénks, lénks ass e klenge Wee. Quater schon ganz opgedeckt, Okay. wann s de kucks. Ja stëmmt. Oh. Ah sou cool dat doen, kënnen hannert der rutschen. Da sinn ech halt den Support. Ah merde. Allez, go. Whee. Ech fannen definitiv déi Hex och cool. Déi mat de Gravity? Ja. Ah, hie kënnt, bla bla bla. Ah, den traut sech net iwwer d'Bréck, deen Aarmen. Ähm, ähm, Bier du Gott. Net jiddweree muss der selwechter Meenung sinn. Stolz, ech si stolz ginn. Sou, iwwer d'Bréck. Geet déi elo ënnert eise Féiss futti oder wéi? Hei waart, Laserstrahl! Papapapa. Awer déi Perspektiv ass. Ech ginn awer d'Sue sichen. Wéi look? Ansehen. Ja, ja, mir, mir, mir düsen einfach weider wéinst dem Wand. Ech hu grad gemierkt, du kanns. Ah, oh, et war derwäert stoen ze bleiwen. Okay. Ja. Wo ist die Grave? Hoppa, Leute. Dich, du kanns däi Kapp an der Maul vum Léiw setzen. Wahrscheinlech, ja, den. Ech hat eng Kéier e Léiw, deen, ech war net brave genuch. Du muss och Stärke kréien. Oh, was war dat denn? Wow, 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 wow. Oh, oh, oh. Sorry. Mir haten awer den Tour gemeet, ne? Nee, nee. War de Schluss. War nach, war nach e Wee, okay. Ja, dach, den Tour hate mer gemaach, mee et ass keen Dag eriwwer gaangen, ne? Ah, okay, jo, dat, jut. Dat heescht, mir hunn am Fong méi. Mir hunn einfach just Accès op nei Soll Plazen, ja. okay. Elo ass déi aner Fro, solle mer dann dat wat probéieren wat den Alpenmilch wollt? Seif. Also ech ginn hinne brennt wëll Feier. Wéi? Mir. Feier! Solle mer dohinner goen? Mir brauchen nach een deen jo seet. Ma wa si halt. Sou. Putain! Oh, hallo. Stromditis. Oh, wat ass dat um Bam? Dat ass déi, Ass dat e dat ass déi klengen Sonnendingens. Challenge? Accuse! 2-2. Okay. Barmherzeg. Hei ass de. Oh, d'Kaz! Wéi, wat glift? Du hues d'Kaz kritt. Ah, ma da looss mech emol. Ja, ech kann dat net. Tapferkeit. Spucken! Spucken! Wat man? Bravely extinguish. Kannst du dat verspäizen? Shit. Ooh. Wow, 10, okay. Ech wëll och. Wat ass Fade iwwerhaapt fir Stat? Oh, ech kann dat net man. Äh, just emol Rob. Okay. An ech hunn. Firwat verléiert een iwwerhaapt seng seng Famillaren, wann een d'Spill ausmécht? Dat fannen ech blöd. Well ech hunn e Famillar gehalen, 3 One duerch hat ech sou komesche Schwäin, deen mat mer ronderëm gelaf ass an deen huet d'Leit gerammt. Ok, jo ech mengen jo esou en Keil. An voilà, an och wou ech verluer hunn, hat ech deen awer nach fir den nächste One, mee eng Kéier hunn ech d'Spill ausgemeet an ech hunn et méi spéit erëm ugemeet, war e fort. Wat ass hei? Dat war domm. Geistertor. Ah, dat heescht mir konnten e guer net besiegen do, mir konnten e just Jo, eng Kéier mee dat kuerz war och, kucken, Dag beschwätzen. ass och nach net laanscht, ha? Ok, dat ass interessant. Entweder gi mer heihinner, ok. Ech war dofir iergendwou wou de Verkeefer och Ah, gëtt. da gi mer Mol dohinner. bëssen bekämpfen. Mee waart, du hues de Verkeefer plus, mee hei hues zum Beispill nach sou komesche Spirit Ja, Gei Gate Geistertor, an an do hues de nach en Skulptur, Nee, do ass kee an Geschäft, hei do ass ass nach just Geeschter. Schiessen. An hei ënnen? Old Shrine, jo. An do ass keng Wat Ahnung ass hei wat. ënnen? Äh, mir kommen net Do erof. ass Ah, do, Wüst. Out of Bounds, ah just eng Wüst, nee. Geistertor. Jo, mir egal. Solle mer Ja. dohinner goen? Wéi der wëllt. Kënnt och zwee zwee maachen, kucken wat geschitt. Ah, gëtt geloost. D'Musek kënnt vum Robot vun Terranigma hei. Keng keng Ahnung. De Soundtrack fannen ech richteg Ja. gutt. Am meeschte wann déi déi Gesang kommen wou een net versteet wéi eng Sprooch et ass. Also et kléngt bal eent zu eent wéi Terranigma. Terranigma, Terranigma, oh Terra, wierklech Secret of, ok. Sinn an Underworld erop. Sinn nach ëmmer der Meenung dass et hänke bliwwen ass. Spill wëll net méi. Wéi kämpft Journey? Nee. Ah jo, ech gesinn, ech héieren Soundeffekter, mee wéi mécht een dat dann? Ups, ech hu mäi Stamina benotzt. Hallo? Hie wëll net méi. Dat ass ee vun deene Spiller. Dat ass en Handicap, dat ass esou. Spill ech blann. Funktionéiert bei dir eppes wanns de Start drécks oder sou? Guer näischt. Escape? Och net, ok. Yeah! Mir hunn ze gutt gespillt dofir, d'Spill war sou nee. Spill ass tot. An eng Kéier. Reboot. Reboot. Da kann ech, also ausser et wär elo gespäichert, mee da kann ech lech en anere Code Dat ass gespäichert normalerweis. Du siehs de. Ech hu virdrun probéiert. Ok. Mee du siehs. Dat heescht e späichert all Moment, du muss net e ganzen Dag rëmkréien. Nee, nee. Ëmmer wann s de, wéi soll ech soen, an an eppes eragees, also an engem aus engem Territorium eréischt erauskënns, oder éischter dat. Net wann s de eragees, mee eréischt erauskënns. Mee späichert en och bei enger Koop-Partie? Jo, ech hunn jo nach déi zwee aner mam Tamara a mam Raff op. Ok, well bei mir ass keng Späicherplaz méi do. Ah mee ech kann direkt rëm joinen. Ech muss. Hey Diogo, ma op. Hey Moment, ech sinn ënnerwee. Ups. Ma op. Ech maa mol mäi. Diogo, ma op. Ja Moment, ech maan nëmmen den Toun e bëssi. Oh. Ok, ok. Diogo. Ja. Ma op. Ma op, Diogo. Go! Sou cool dat doen. Could not join match, could not join match. Wéi eng Zuel ass et? 2, 4, 9, 3 dës Kéier. Ah, Ah, sou Spass. Dat ass net meng Schuld. 2, 4, 9, 3. 9, 3. Du kanns jo däi Charakter elo mat engem aneren tauschen, wann s de wëlls, wann deen averst. Kann een dat? Jo, du kanns, brauchs nëmmen op de Charakter ze drécken. Ah, ok. Ja, nee, ech huel mech. Kamera? Jo. Mir sinn erëm do. Oder esou gutt wéi. Rëm um Lued. Nee, du kanns in-game kanns du et änneren. Bass de sécher? Also Jongen, dat do gesäit scho rëm erëm schlecht aus. Nee, nee, dat Nee, nee, dat ass, jo. Et gesäit ok aus. Gesäit ok aus. Ech mengen mir hunn eppes ausgewielt wat mer net hätt sollen. Wat dann? Online? Keng Ahnung. Online. Ähm, jo. Juba update däi Spill. Mäin Spill ass vu gëschter geupdate, gell? Vläicht ass et haut gefixt ginn. Also ech hunn ech hunn et eng Kéier Schon ausgemaach. erëm. Jo, ech man et och eng Kéier aus. Ah, unstable connections, Diogo. So, äh, du streams, soll een soss äh, hosten ech vläicht d'Spill. Vu mir aus. Een deen. Da kënne mer och nei ufänken, kanns de neie Ja. Charakter Ja. wielen an sou. Muy bien! Ma dann ass jo opgedeelt, deen een streamt, deen aneren ass Moderator an den aneren ass dofir zoustänneg dat d'Partie leeft ouni dat se hänke bleift. Ok, ech streamen och niewebäi, jo. Ma hu mer zwee déi streamen. 3 8 2 6. Ech muss meng Stats um Twitch eropdrécken, da ech endlech Affiliate Grad kréien. Da sammelt Twitter net méi, also Twitch net méi mäi Werbegeld, muhaha, da kréien ech et. Jo, sorry, wat war? 3 8 2 6. Ech hat den Kultist ni probéiert. Oh, could not join. 4, 8, 2, 6. 3, 8. 3, 8, 2, 6. Oh. The Tree. Dat erkläert. Äh, am, am Spill. Ech krut et do och net gewiesselt, mee am Spill kanns du dat. Ech mengen ech huelen Barde des Kéier. Wann Druid fräi ass, dann hunn ech Du deen. däerfs roueg huelen. Kee Bock op dee Spellblade. Ech bleiwen an Tex. Waart, du bass rout, ech wëll eppes wat e bësse méi rauschtegt. Hei komm, huel rout. I am enlightened. Da huelen ech mäin och. Sou. Miluk. Alpemilch du och. Wiessel den op. Oh, schued. Wéi, Den wat? Light Sorry. Dingens. Dat soll den Light Dingens. Den hat mat den 3 Charakteren. Oh. Hei, wat geschitt lo, wa jiddereen eppes anescht wielt? Oh, op gutt Gléck, hä? Boah, skip. Ma do gees du drécks de Escape. Hues de déi Chihuahua-Konstellatioun gesinn? Nee, ech hunn net opgepasst. Do ass wierklech esou eppes. Seriö? Gesäit net aus wéi en Hond oder e Fuuss, mee wierklech en Ech wëll mol Chihuahua. déi déi Statue fannen, wou déi déi Adel Adlerfra do ass. Ok, ok, ok. It worked. Du drécks einfach nach eng Kéier an da kanns de Escape drécken, dann Options. Mir geet et elo schonn. Jo genau, déi wou déi Options ginn. Ähm, Dir sidd idle, mir kämpfen. Jo jo, mir mussen dat Okay. nach stellen. Dann drécks de op Join Da Game. waarde mer, waart, waart. Sang Okay. eis e Lidd, sang eis eppes. Wat hues de dann alles drop? Sinn ech grad am gaangen ze probéieren. Okay. Ah, ech hu schonn, ech muss mäi Mana e bëssi regeneréiere loossen. Gemein. I'm so weak. Ultimate Power! Oh, salut. Salut. Alten Milk. Ja, Miluke. Ähm. Äh. Si mer Cage hei, hä? E bëssen. Baby Cakes, mm, déi hunn ech am léifsten. Oh mäi Gott. Den hat eppes Grénges um Kapp, ech weess net ob dee laang lieft, ne, also. Shrooms! Firwat hunn ech 3 Sphären déi ronderëm mech Well fléien? ech der déi ginn hunn. Oh, was ass dat? Dat ass dat doten. Sinn dat, sinn dat Schëlder oder? Ech mengen dat ass einfach Hëllef. Déi mer alleguerten einfach keng Ahnung hunn wat mer maachen. Wien ass verschwonnen? Ah, wann s däin Mana benotzt, dat ass et. Ah ok, ass et ass et extra Stamina? Ja. Ok. Dofir ass se gutt. Dat heescht ech kann hei domat en. Ja, ma mol. Ah ok, et fëllt direkt no, nice. Ja. Huja, heia. Huja. Dat heescht jiddwereen huet. What a Pony. Was ass denn? Wat ass hei uewen? Näischt. Dach, do ass e Schwumm. Äh, Schwummi. An ah. Gold. Ja. Firwat huet. Ah, ja. Ech wollt soen, firwat huet den äh, Raff äh, Liewe verluer? Mir hunn jo scho gekämpft. Mir hunn jo scho gekämpft dofir. Boah, ech mierken dat bei mir äh, mäi Mana schnell. Greedy. Dee Problem hues de. Wéi kriss de Mana dobäi mat? Ech mengen et ass Endurance ne? Ja. Mécht Mana a Liewen aus ne? Ausdauer, Mut. Ah ne et steet do Energy. Energy. Spirit. Spirit. Ech muss. Soll ech da kachen dës Kéier oder? Ech wëll kachen. Ah du wëlls kachen, ma da ginn ech rëm joen. Kach du roueg. Du hues 38. Oh du hues eng grouss Auswahl, flott. So, do steet ëmmer sou 38 vun 104. Kann een déi Lëscht dann iwwerhaapt kucken? Nee. Gutt Fro, anscheinend net. Nee, du muss. Wat mengt der wat dat doten ass? Tofu. Jo, Tofu. Keng Ahnung. Wat maache mer dann? Keng Ahnung, wat. Ooh, du hues Chili oder Gewürze oder wat dat ass? Ja, Chili, nee Gewürze. Ich bei dir schmaacht alles besser. Spices mat. Mat Herbs. Du kanns, du, du kanns awer schonn verschidden Saache kucken. Wierklech? Fir man Chai Tea. Chai Tea. Dat gëtt en Chai. Oh, Gëft. Oh. Weird soup. Hä? Ech si wakreg! Ech hunn et gepackt! Tasty meat. Meatly meat. Oh. Bearbeiten. Mm. Nee, kuck, ech ersetzen déi, déi ech schonn um Kapp hunn, duerch déi do. Zack. Natierlech. Neck. Mhm, Jewelry. Mhm. Ah ja, das ist sexy. Uh, uh. Dein Volk mag das. Kritt wou der wëllt. Mir kënnen nëmmen déi een Déngen. Mir kënnen nëmmen op eng Plaz goen. Du has Villchen. Ja, mee deen, do muss de mat Déiere schwätze kënnen. Verdammt, ëmmer nach. Dat ass déi cool, wéi s du do mat Blieder ronderëm schéiss. Scha, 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 scha. Oh, ech hänken hei fest. Ah, super. Ech wëll 150, nee. Schlecht, alles schlecht. Also huelt näischt wat der net huele wëllt, sou als Tipp. Ah. Ok, hänke mir allen zwee lo fest Ja, oder well wéi? mir ginn hei grad gedréckt, gell? Esou, ah. Nee, ech kommen och, waart, ech dashen raus. Oh mäi Gott, dat geet net. Hänke mir wierklech aneneen? Wat ass dat fir e Spill? Player 4? Ja, okay. Alpenmiluk. Oh. Ah, du kanns TPen, super. Ah, merci. Halleluja. Nono. Oh mäi Gott, nach eng Kéier, Digga. Ah, misst awer mëttlerweil jiddwer en Pfirsicher hunn. Soll mer ran? Dann, nee, net eraus, jo, ran. Net eraus, ran. Ah, shit. Äh, vum, oh nee, ech wëll doriwwer léieren. Ech brauch léieren, well wäert bei mir Energie eropbréngen. Nee, mat schnell, den Opal verschwënnt. Ah fuck. Ach kritt. Wat hu mer elo kritt? Zwee Opalen. Nee, ech mengen an der an Stats. Ah, ma du kriss du kriss ëmmer déi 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 Pseudo-Statussen. Ah. A wann s de wann s de 3 där kriss, da kriss de en Trait. Okay. Player 2, Tamara. Dat ass jo de Meeschter, mat deem schwätze mer nach net, ne? Vläicht nach d'Statue hei. Oder hu mer schonn d'Tour gemeet? Mir hu meng ech gréis, also nach mat deenen zwee do schwätzen an dann. Luss. Okay. Deen hei, Patient. Dat ass kee Patient vun eis, ne? Nee. Kënnt am Fong schon Ass hei nach e Schwumm villäicht? Nee, ech meng dat war et, ne? So let's talk to this. An da geet de Mound erëm net op an bla bla bla. Esou wéi ëmmer. Éierlech gesot, wann een den Ending kuckt, ech halen méi zu deene Sonneleit, déi hunn Technologie, Medezin an alles bruecht. Wéi kanns de nëmmen, hey. Dofir muss de se heelen, dofir muss de de Sonnengott einfach seducen. Well iergendwéi déi vum Mound soen einfach just, jo ok, et ass alles schéin a gutt, mee si wëllen awer kënnen, jo si wëllen net, dass alles esou diktatoresch ass, dass méi Stëmmen existéieren. An da sinn ech esou, mä, mä. Also méi Stëmmen, eh. Well mir d'Leit frecken an déi eng hunn Technologie bruecht. Vläicht ass dat de Grond firwat een iwwerhaapt mam Sonnegott ka spillen. Mitfühlend. Vläicht gëtt et vill méi zu der Geschicht. Kann ee mam Ja, Sonnegott spillen? also. Hien ass e Charakter op jidde Fall. Nee, dat ass keen, dat ass net den Sonnegott selwer, ne, dat Traitor, dat ass ee vun ass, den ja, dat ass e Sonnenempire. Verräter. Also net de Sonnengott selwer. Oh fuck, okay. Nee, mee do waren Momenter wou komesch Leit mat mir geschwat hunn an ech hunn se ëmmer verscheucht, op si geschloen oder esou Saache gemeet. Dat huet wahrscheinlech net gehollef. Bass du awer béise Jong, oder? Jo, mee wann ech déi gesinn vun deenen do, dat sinn eis Feinden, déi mussen. Ok, déi rout, ech ka rouder an gringer maachen. Déi rouder mengen ech ass heelen, gringer sinn, ah mir si scho fäerdeg. An gringer sinn fir d'Männer. Du, ech schwätze mat dir. Hoppla. Mir kënnen hei an d'Stad. Wat ass dat fir en Duerf? Bizarre. Dat ass gratis Money, ja, souwisou. Dat ass eng vun de Startdinger. Koum mer roueg eran. Ja. Alpemilch. Ah, Du muss okay. matdrécken, soss geet et net. Nee, ech war der Meenung, ech hätt gedréckt, dofir, keng Ahnung. War e bëssi ze fréi fir do ze drécken, pardon. Wat kréie mer dann hei schéines? Ah, ze fréi. Ja. Musikalesch Ja. Vorspiel. Ah, ech wëll dat onbedéngt, ech wëll nach zwee Gold. Ma waart, hei läit es bestëmmt. Hei ass jo iergendwou e Lach wou et erageet. Do. Se hei an der Säit, ja. Ech brauch zwee Gold. Hei läit Ëmmer e bësse Ja. Geld. Ja, Ah, 15, zack, zack. zeréck, direkt zeréck. Solle mer net als éischt en Tour Ja, man maache mer vum en Tour. Duerf an da komme mer zeréck? Bei treten. Ja, komm, gi Fir ran. d'éischt dobannen alles eidel maachen an dann. Mir sinn Helden! Yeah! Komm d'Welt retten! An alles zerstéieren! Sorry! Ass witzeg dass do mäin Numm steet. Ehren. Ech mengen well däi Männchen aus dëser Géigend ass, Ja. ne? Ka sinn. Also et Yes! sinn Nimm vun vu fréier, Oder also villäicht well s du den Host bass, ech weess et net. Stolz. Oh, proud. Kanns de Leit schäissen do mam proud Déngen, kanns kanns de Leit soen ob se schéi sinn oder net. An ech mengen dat ass souguer, ech mengen dat ass souguer hei. Hei kritt ee Mëllech, falls een nach net Mëllech huet. Mëllech? Mëllech als Zoutat. Ah, okay. Wei. Ass et net hei? Ah nee, dann ass et en anert Duerf gewiescht. Dach, et ass hei. Dat ass mei aus e Faass Mëllech, deen een net soll futti man. Ech mengen et ass am Daach. Woubäi, nee, et ass net hei. Never mind. Oh, wéi gesäit dat dann? Ja, déi ass dach, dat ass dach schéin. Wéi ass et hei mat der, nee, ah, well mer guer net. Ah, du bass de Weise. Vertrau mir. Béid Äntwerte sinn domm, wat leeft? Allez, looss mer Gléck spillen. Ah! Ah, d'Entscheedung wier souwisou anescht. Jo, jo, am Fong, am Fong brauchs de just ze verhalen, wéi eng Äntwert ginn der wéi eng Stats. Jo, Ja, sou ungefähr. Bësse vill ze verhalen. Mee dat ass cool, dat ass wéi bei Isaac, du hues esou vill Synergien. Mir sinn och proud. Keng Ahnung. Brauch kee Liewen, ne? Nee. De Gret his Haach. Äh, mir mussen dann nur nach bei den Handler, gitt net fort, ha? Ja, mäi Gott, hei ass souwisou. Schon nees? Ok, this guy man trust me. Kann ech och nach eng Kéier schwätzen? Wow. Ja. Dat war creepy Ghost. Do ass nach e Geescht. Ok, an do ass nach e Kaktus. Kaktus hat näischt. Ech hunn och nach eng Kéier mat deem Hat ech scho mat him geschwat? Ech mengen, ne? Firwat sinn ech ëmmer erëm do? Also den Trust me gëtt der Pride a mir si schonn all Pride, vun dohier huelt deen ënneschten. Ja. Da kréie mer nach en, ech weess net emol wat dat fir en Ding, ah Patient. Patient, ah Ma super. mir kënnen Komm mir ginn zeréck. Hei war jo een, ne? Nee, hei net. Et war dobannen, ne? Ver Patient? Ne? Nee, ech mengen net. Mengen net, mee komm mir ginn kucken. Du bist dat selwecht Kleeschen mol do. Ah nee, hei ass just déi Persoun déi guer Nee, net checkt, dass du do d'Patient bass. ass am aneren Duerf, beim Bam. Okay. Sinn, sinn ech der Meenung. Sou. Okay. Yes, drëtt Nout, yes! Ech brauch nach 100. Dat ass super, ech ka mir guer näischt kafen. Jo, deng, deng, deng Dénger sinn extrem deier, ganz egal wat s de hëls. Ja, ja. Mee du hues puer puer cool Saachen, ënner anerem eppes Oh, mat. kënn iwwer d'Waasser, hm? Ah nee, okay, nee, dat ass langweileg. Ähm, hm. Ah, mir, Meng, mengs du, déi ass elo mir do? kënne guer net dohinner. Mir kënnen. Villäicht muss mer en Dag Ja, mir waarden mussen, fir ech zeréck mengen oder och. sou. Well Al, mir si grad dës Nuecht fortgaange ja. vun do, ne? Ja, voilà, dofir. Ähm, waart, ech, nee, nein, do ass en Spirit Gate, dat ass cool. Nëmme fir ze kucken. Nee, 2 zu 2 zu 1 par rapport. Ähm. A schonn erëm. Ech gesinn eppes, mee ech kann och schloen, mee ech ka keng Special Skills benotzen. Ech kann och keng, ech kann guer näischt. Am Moment hänkt et. Ma ech gesi grad eppes, ech hu grad e puer Monsteren hei futti gemeet, mee dir hänkt op der Plaz. Dir laaft op der Plaz, déck witzeg. Nee, ech beweege mech. Ah, gesäis du awer eppes? Jo, ech kann. Ah, ech kann nech drécken. Nee. Wat leeft? Gesitt der déi, deen Dialog do lo net? Nee. Ah, ok, flott. Mir steet The search for hope and love is eternal als Dialogbox. Dréck mol all A. Steet näischt. Ok, flott. E Männche mécht Kniebeugen an huet en Ausrufezeichen iwwer de Kapp. Ech fannen interessant dat jo all Kéiers de Spill erëm of ofkackt. Wann mer réischt ufänken am Ja. Fong. Ja. Äh. Ja, Mann. Soll ech dës Kéier hosten? Probéier du dann. Bréngt näischt. Maro an ech, mir sinn am nämmlechten Netzwierk. Jo, ech mengen dat ass de Problem. Wann s du hosts. Mir misste wéinstens zesummen den nämmlechte Screen hunn. Déi Ja. nämmlechte Verbindung. Keng Ahnung. The game is buggy, the game is laggy. Ejejej. Dat ass schued. Wär scho cool ze 3 wann et. Du mengs 4? Ja ze 4 pardon. Komm mir probéieren dat emol einfach nach eng Kéier. Wann et nach eng Kéier hänke bleift, dann wësse mer Bescheed. Da wëllen eis net. Dat war jo elo nach e bëssi anescht wéi déi Kéier virdrun, ne? Ei, da probéieren ech 40, 36. Ass net schlëmm. Ass egal. Oder solle mer probéieren ze lueden? Ja probéier ze lueden wanns de packs. Du muss awer uginn wéi wéi en Nummer et ass. Oder ass déi selwecht? Ech kann net, ech kommen net zeréck. Ah do. Okay. Nee, load. Wéi wéi eng Nummer ass et dann? 38 26? Ah, steet da. Ah. Wou dann? Steet dat dann? Ah, host saved game. Net load. Sou, 37 11. Dass iwwerhaapt eng Optioun wéi Host Save Game existéiert, heescht, dass se wëssen, dass et esou Feelere ginn. 37 11 Verbinde. Oh, Allez, join. Feelt nach een. Wéi der alles schon eppes kaf hutt. Tja, wanns de Suen hues. Money, money, money. He's so funny. Allez, du packs dat. Déi éischt Kéier wou luet huet och sou laang gedauert. Ech hunn ech hunn nach komplett Vertrauen an et. Ok. Oh, Ah, ech héiere Musik. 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 Ah, Bewegung, Monster. Oh. An et geet lass. Awer nëmmen ee Monster. Jo, ech hunn der hei 3. Do ass een Pan. Ok. Oh nee. An ass. Schon nees. Ja. Ech hunn hei e puer Monsteren niewendrun, mee bon. Bréngt jo näischt déi futti ze man. Bréngt mir mar näischt. Ah ja. Komesch. An et gëtt näischt. Am Startmenü gëtt et Report a problem. Problem melden. Ech mengen bei mir geet et net. Oh oh hei ech kann senden reported. Ja ja. Ok. Auto beenden und speichern. Okay, so uh, what? So, wa, wa, was jetzt? Ech gi mol eng Kéier op d'Community Guides kucken. Okay. Also, okay, dann man ech dat mol och aus. Oh, et ass e gepinnten Topic an den Discussion wou seet how to play online. Ech mengen dat ass en décke Problem. Ok, an wat seet deen? Ja, hei gëtt awer elo kee Port. Nee, am Fong ass et en ass et en Noob Guide. Dat ass näischt Extras. Ass wierklech dat, wat mer gemeet hunn am Fong. Ok, bon, d'Tamara huet mol bei eis d'Belaaschtung reduzéiert. Jo, de Stream huet zimlech vill gefriess. Ok. Ja, a mir waren zu zweek drop, wat jo och net wierklech sënnvoll ass. Ech probéieren elo dat doten nach eng Kéier. Nochmal, nochmal! Ich bin drin, ich bin drin. Ich warte. Wann dat net klappt, kënne mer nach eng Kéier probéieren, wann s du hous. Jo. Mee streamt An doch. wann dat net klappt, da kënne mer d'Spill ewechhuelen. Zwar nit. Nee, dat ass awer schued. Zwar nit. Dat ass mega schued. En plus, ech hu gelies, dass dat Spill och viru kuerzem, wat am August, op der Switch erauskomm ass an alles. Ja. Wann et op der Switch. Ech weess net, ob se do och esou Feeleren hunn. Ah, ja, Switch hues du jo local co. Mir spille mat engem um Gaming Café oder sou. Oh. Ass hei och local méiglech? Jo. Jo. Jo, geet et. Kanns einfach méi manner un ee Computer schléissen, dann bam. Ah jo, stëmmt, jo. Du muss him e Code soen. Ah jo, 2088, pardon. Äh, wat? Wat? Pardon, ech hunn. 2088. 2088. 2088. Also 70 Joer an der Zukunft. Ja, Chef. Alpenmiluk. Déi Numm ass esou cool. Ich bin da, genau. Okay. War den Zen Master spillen am. Et ass roueg. Et kënnt gläich. Ja, iergendwann kënnt d'Musek an dann ass Ja. d'Hoffnung, dass mer spille kënnen. An Do ass Musek. do ass d'Musek. Okay. 3 Monstere wou eis ugräifen. Ok, et leckt. Ass jiddereen do? Ja. Ok, et ass erëm hänke bliwwen. Oh, firwat geschitt dat? Spaass war net laang. Jo bon, soss probéieren ech nach eng Kéier, wann et dann nach geschitt, dann läit un d'Spill wierklech, ne? Mhm. Ass méi wéi kloer. Bon. Mee bei eis geet et grad, oder? Och net, okay. Ha ha ha. Mol net erausgoe geet. Erausgoe geet, dat geet, jo. Dat wonnert mech zwar nach relativ. Was? Wisou muss se, hä? Haaptsaach dat geschitt bei eis elo um Streaming. Ah, ass awer Sou normal. geet dat. Sou gesitt der dat et net gefaked ass. Ah jo, schon eng Kéier de Run gemaach. Also 30, 75. Sekonn, ech muss nach e Report ofschécken. Ok, da waarde mer einfach. Oh ne. Wéi oh nee? Sot dat net. Dat ass net dat, mee oh gutt, da muss ech dat elo hei mam Keyboard man an duerno eriwwer op d'Maus wiesselen. Jo, dat hat mir och. Wat ass de Code? 30 75. Ech hat nämlech net op. Hu mer bal alleguerten d'Charakteren haut duerchgemaach. Ech weess guer net wéi heen se spillt. Ween heen? De Verräter? Du, ma huel en, spill mat deem. Wëlls och Tex? Ech fannen et mega witzeg wegen bei der Witch steet Type Strong, Ritualist steet Type Ranged, beim Cultist steet Traitor. Hunn do alle zwee Ritualisten? Anscheinend. Jo, firwat net? Mir kënnen da mat de schwaarze Lächer spammen. Ah jo, stëmmt, ech muss dat mat der Maus man. Oh, wërëm? Ja jo. Nee. Skibidi. Skibidi du da, skibidi dei. Irgendwie kënnt mer déi do Plaz net. Serious? Go on, go. Dréck. Ah ja, stëmmt. Dir musst drécken. Jo, et si keng Géigner do, da kënnt der einfach Keybindings wiesselen. P3. Sou, muss ech dat nach klicken? Gott. Ech muss hei. Ah nee, ech kann net zréck op Controller goen während der Partie. Dach. Wéi geet dat? Ah okay, ass et do dran? Keybinding. Ah richteg, fuck, I forgot. What? Dir mécht der selwer Schued, ech kann iech ëmbréngen. Ok, ok, lo sinn ech do. Wéi, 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 der kënnt, du kanns eis Schued. Ech kann iech esou Schued man. Ah, dee cool, Friendly Fire. Mat. Du Verräter! Lo gëtt et Sënn. Ja. Mir kënnen him keng, kee Schued man. Heia! Oh. Oh, si erëm. Ech wéilt am léifsten éischter e bësse virukommen, fir ze kucken, ob mer wéinstens den éischten Dungeon kënne man. Dat heescht, soll mer einfach nëmme lafen? Jein. Mee hei geschitt net vill, allez, Purpose vu mir aus. Kann jo relativ schnell duerch d'Schwimmsammlung goen. Ja. Okay, oder sou. Ah. Esou. Ja, wann deen een net wëll, hä? Ech sinn e Pushover. What? Schlaf, Kindchen, schlaf. Also ech kommen. Oh Mann. Du kachs. Mm, e bësse Milchreis. Ech froe mech ob ech iwwerhaapt wann ech Rezepter vun där gesinn ob ech déi och kréien. Jo ne? Oho! Ja, ein Festmahl! Du hast jo Knalpemilch ass jo näischt dogéint. Jo, mat e Geräisch no. What? Oh, en Hippogreif! Heilen, heilen, heilen! Du bass lieb. Nee. I am a compassionate man. Brechen wir nach Hause. Hallo. Yeah. Krass, dat mir ëmmer erëm hei sinn. Och hei en Druid. Wow. Ah, extra Geld. Okay. An eran. Ech meng mir hunn all d'Schwumm geholl. Kënne mer bei de Verkeefer Nee, goen? nee, Ah jo, dran an dann. Ech hunn d'Gefill mir drécken all just nach. Duerchrushen! Uh, ass nach eppes? War do nach eppes? Ass do eng Kaz? Ah ja. Ah nee, okay, ech mengen du schwätz mat der Persoun nieft der Kaz. An dat ass déi Persoun déi zielt, dass Kazen anscheinend Déieresprooch bäibréngen. Mee wéi eng Kaz ass et? Huja. Solle mer deen zerschloen? Okay. Brav. Haut béid sinn e bësse glécklech. Huet béid, jo. Ass fäerdeg. Flame Tackle, ass dat den Dash? Jo. Oh, wéi cool. Wou sinn ech? Ah. Am Busch. Nee, nee, nach net, nach net, do ass nach eppes. Nach net? Do, mir hunn, Okay. mir hunn d'Statue vun der Göttin nach net ugekuckt. Ja. Statue vun der Göttin, do. Bass zefridde mat deem, ha? Besser als den Äismännchen. Dat ass witzeg. Ja, dat hannendrun dat Feier bleift. Ech muss un DeLorean denken. Zurück in die Zukunft. Aha. Ups. Dajee. Wéi soll mech uprangeren? Ech hun nach ni sou schnell geskippt. Ja, du hues et awer schon dräimol haut gemaach. Du bass net ganz wëllkomm, ne? Brennen se alleguer. Hey, et gëtt Zopp. Burn! Aua. Nein, méi Saachen. Déi schwätzen nach ëmmer iwwer Déi hunn den Thema nach net gewiesselt. Déi wëllen och net wiesselen. Huhuhu. Okay. Oh, de Vulkan! Ähm. Ende der Tyrannei. Kuck ënnen. Ah ja, dat ass direkt den Endboss. Also den, dat wat ech als Endboss mol Ja, verstinn. jein. Mee ech hunn net d'Gefill, dass, ech hunn net d'Gefill, dass den Endboss ass, en ass ze Nee, einfach. ass menger Meenung och net. Wierklech ronderëm, merci. Jo. Wierklech scheiss Feier. Wéi alles wat ech maachen weist selwer wéi et ass. Ermutigen. Oh, ech krut guer näischt, verdammt. Ech muss wierklech wäit bleiwe vun dir, ne? Ja. An de Gros vu mengem Liewen ass es vun dengem Feier da fortgaang. Ech war et net. Nee, du net. Wasn't me. Kréie mer eppes vun him? Ah. Ah, wat och bei mir schonn eng Kéier geschitt ass, ech hunn Geeschter, déi mer gehollef hunn ze kämpfen. Dat hat ech och schonn. Intelligenz. Wat war dat? Keng Ahnung. Do we leave? Oh jo, gëtt soss näischt, he? Ok, ech hat geduecht mir hätten do eppes ze bekämpfen oder sou, mee. Oh, den Mensch huet nach esou vill Liewen. Oh, hei, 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 hei. Oh. Ah, do, dat do. Wat ass dat? Salt Flats. Okay. Sure. Déi alt. Du muss drécken. Mir sinn all gutt. Ah, elo si mer. Oh. Ah, mee dat ass rëm sou eng. Oh. If only. Dat ass rëm sou eng Géigend, wou d'Kaart virgelueden ass. Oh. Ech probéieren net ze vill ze zauberen. Ja, ech mierken. Ech hoffen. Ween ass Ween ass wierklech Evil. Evil Knievel. Ech si weise dir Bitches. Du weess guer näischt. Ech si sou weise, ech bréngen eis all ëm. Oh maybe that's the point. Easy. Net an d'Feier goen. Verdammt Déier, hannert der. Ah, Raff. Lalalala. Okay, ass dat eng... Nee, okay. De Raff seng, seng Dingens ass cool, wann nach Graffiti dobäi gesat gëtt. Dat ass effektiv eng gutt Kombo, Gravity Quill plus what? A humble shrine appears, crossed with thorn and aware of years, spit, kneel, pray. The Ass der egal, du bass souwisou vun der Konkurrenz. Konkurrenz. Ass der nach eppes? An danzen. Allez, jiddereen danzen. Wow, dat ass den coolsten Danz, dat leeft. What? Oh. Oh, okay. Oh. Dangerous. Oh, do ass eng Hütt. Do ass e Baba Yaga. Oh, wat ass e Baba? Do ass eng al Fra, eng al russesch Fra. Ah, komm. Danger. Okay. Allez, Danger. Oder Baba. Wat leeft do? Ma kann jiddwereen dohinner goen, wou e wëll. Ech wëll éischter, nee ech wëll als éischt e Verkeefer, bevir datt ech bei eppes Geféierleche ginn. Dat kléngt logesch. Okay. Scheiss drop. Be strong. Esou, wat kënnt elo? Okay, wat kënnt elo? Nobody knows. Béides. Baba, ah, gefährlech. Hänkt et? Et hänkt liicht. Et laggt. Et laggt, mee et hänkt net. Oh, oh. Ah nee, net déi, net déi, déi Sacken. Geh futti. Et hänkt. Äh, Tamara, du bass am Feier, gell? Ma waart, dir beweegt nach alle 4. Ja, ja. Komm mir danzen. Klappt dat? Déi danzen een. Ech benotzen en Digital Pad op mengem Controller. Ah, ja, richtig. Ech danzen. Bon. Okay. Bon, dat ass mol scho mol positiv. Oh, oh. Oh. Oh, oh. Mach mol däi Feier dohinner wou se sinn. Du stierfs grad Raff. Ech weess, dat war schonn geplangt. Fir wat? Fir ze kucken wat geschitt. Kuck, en Ausrufezeichen. Mir kënnen dech wieder Oh, kann een dech ja. rëm lieweg man? Weess et net. Hei, huel Liewen, du brauchs Ja. es. Ze spéit. Okay, Liewen ass fort. Raff, hallo? Ja, elo. Wéi, gi mer erof oder hei riets? Ah, dir hänkt. Beweegt sech näischt. Oh nee, dir hänkt. Si hänken. Du gesäis mech awer nach beweegen. Ja, ech gesinn dech och. Ech sinn niewent der. Ooh. Oh nee, come on Leute, allez, packt dat, danzen! Oh jee. Mir hunn, mir hunn erausfonnt, weem seng Schold et ass. Are you sure you want to quit? Ja, ma jo. Ass dat fir zréck op d'Map ze kommen? Nee, da kënns de. Ah, thanks for playing, seet deen. Ja, merci, ech dech och, ne? Ah, dat war jo wierklech e bëssen traureg, dat do. Ah, du goufs, du goufs als Noob genannt, Raph. Wéi? Ja, op den Chat goufs de als Noob vernannt. Oh. Ja, So, du hei. Noob. Da soll déi Persoun hei spillen a weisen, dass et kann. Wéi, wéi war dat dann iwwerhaapt? Ja, keng. Ah. Soll mer eng Kéier probéieren ze lueden? Ech mengen dat huet net souvill Sënn wéinst. Dat war elo déi véierte, fënnefte Kéier. Ok. Wat hu mer soss nach spontan sou? Effektiv, do sinn. Ech weess wat ech als nächst giff huelen. Jo, ech giff Don't Starve. Ech si sou schlecht doranner, verdammt. Mir sinn alleguerten allgemeng sou schlecht dran, mee de Raph ass den eenzegen dee kéint do nach e bëssi eppes ëmrappen. Oh, et ass mol net installéiert. Mäin ass installéiert. Ech hunn dat Spill sou gär. Don't starve together. Moin. Hallo. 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 Wéi geet et? Gutt, gutt. Ech wollt just eng Kéier Moie soen. Salut, salut. So, dat Spill leeft jo anscheinend richteg gutt bei dir. Ech gesinn dech andauernd nei starten. Jo. Mer haten technesch Problemer domadder. Ja, et ass immens empfindlech, mengen ech och, dat Spill. Ja. Jo. Bal crasht, also net crasht, mee et verléiert Verbindungen. Okay. Majo. An soubal d'Map méi grouss ass, ne? Jo. All Ah, Dir. sinn do nach verschidde Maps dran? Mir kruten, mir kruten keen Dungeon gemaach. Voilà, soubal mer en Duerf oder sou eng virgezeechent Plaz, déi méi kleng sinn, do ass et kee Problem. En Dungeon, wou méi grouss ass, crasht et. Bon, et crasht net. Krass. Verléiert d'Verbindung. A mee et geet. Hei, Don't Starve, scho 60 Prozent rofgelueden. Wéi ass den Déngen net e Giga grouss? Ah dach, ok. Plus minus. Gut. Dat heescht, mir kéinten theoretesch. Solle mer wierklech Don't Starve da spillen? Also mäi Zil vun Don't Starve wär jo 70 Deeg ze iwwerliewen. Dat maache mer net an enger Session. Nee, dat ass ni gesot ginn, datt mir an enger Session maachen sollen. Ech hunn dat ni behaapt. Ok, komm maan dat awer an enger Session. Da muss mer awer alles op kuerz stellen, ne? Hey, mat Don't Starve kann ee jo Geld maachen, ne? Kann ee Mutzen a Kleeder verkafen. Ech hat en T-Shirt jo gewonnen lescht Kéier sou an ech hunn deen op den op den Steam Market gesat an ech hunn awer 13 Cent krut an ja. Oh freck awer. 13 Cent ass schon net schlecht. Ech hunn ech hunn komesch Chests kritt an ech weess net wat ech mat deene man. Boah ech mengen mir loossen iech erëm, mir wëllen äre Stream net stéieren. Dir stéiert net, dir kënnt Jo, och gäre matman. wollt ech grad soen. Nee esou Spiller hu mir net. Och sou Spiller hutt dir net? Jo, dat ass alles sou So, vogelperspektivesch. ass net bei Don't Starve sou eng Affär, dass een direkt zwee Keys beienee kritt? Well ech mengen ech hunn do nach een. Oh, vill Spaass nach. Ok, allez, schéinen Owend nach. Jo, gläichfalls. Ech mengen et war nach am beschte gaange mam Alpenmilch. Ok, jo, ech ginn eens mat Don't Starve, ne? Ja, ech mengen ech hosten. Nee, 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 kee Controller fir Don't Starve, fort domadder. Kee Controller, ok. Geet awer de Controller. Ah nee, keng Ahnung, spills du mam Controller Don't Starve? Jo. Ah. Ee Moment hunn ech geduecht, ok, probéiers och mat. Vläicht klappt et besser wann ech et hosten, mee d'Saach ass déi, ech weess net wierklech wéi ech eng Welt soll, bon ech maache mol hei New World Together. Dat ass ok, ech maachen et. Ah ok, an der Rei. Oh waart, et kann een, hey mir kéinten jo e Social Server maachen, wou wahrscheinlech näischt eis ëmbréngt an sou. Nee, maach en Endless, do kanns de ëmmer erëmkommen. Jo, mee Endless. dat ass e bëssi Cheating. Jo an dann? Mir wollten awer 70 Deeg iwwerliewen. Dat ass onméiglech. So nimools ni. Dat ass effektiv net onméiglech. Mer haten lescht Kéier 50 Deeg oder sou. Oh, et kann een Mods installéieren. Mhm. Jo, verschidde Mods si relativ cool. Wéi Placement, da weess de genau wou s de deng Saachen hiplacéiers. Jo, ech gesinn hei ass och en Geometric Placement. Ech mengen dat ass éischter fir d'Saache schéi propper an der Rei ze Genau, huel deen. setzen. Deen ass gutt, mee dee geet net mam Controller. Also net gutt. Ok. Maach keng Caves dran, oder? Mir maan eng Newbie-frëndlech Welt. Ähm, dat heescht dass dat ass Hardcore oder wéi? Doud ass doud. Jo, also et gi jo am Spill Methode fir dech wieder ze beleben. Jo, déi Steng do. Ja. An aner Player kënnen eppes craften fir dech wieder ze beleben. Stemmt, oh mei, dat ass. Scho wéi wéi laang hier, he? Oh, dat ass guer net esou laang hier. Also, Mee ech weess, datt ech et net gutt kann. Et misst awer. Ech denken, Ja. ech si mëttlerweil relativ effizient dranner, eng éischt Basis schnell opzebauen. Esou oft wéi mir schonn eng gemaach hunn. Mee ech mengen, mir hunn. Jo, den Déngen ass, ech verléieren ëmmer esou d'Loscht, d'Spill ze spillen am Wanter. Ja, well et ustrengend ass. Näischt, nee, well s de einfach näischt maache kanns. Et ass net dass de net kanns maachen, d'Saach ass, du muss dech gutt virpreparéieren fir fir dass de et am Wanter méi einfach ass. Also jo, du kanns net vill wäit erausgoen, ausser du hues iwwerall Fire Stations. An du muss villäicht eng gutt Jackett hunn, dat och. D'Spill ass op, dir kënnt joinen. Ech hunn d'Wigfried geholl. Okay. Skip. Okay, mir sinn, mir sinn anscheinend nëmmen zu 3. Oder braucht der mech? Ja. Nee, dat ass okay. Ech man dat, ech, ech, ech carrye si zwee. Wat? Nee, mee du hues dee Mod net u mat der Map, oder? Dat ass jo egal. Da wëll ech net spillen. Ok, ech mengen ech hu gejoint. Jo, hei ass hei ass schon direkt e Steen. Ech gi grad net eens. Ah du bass schon dran, ok. Ah jo stëmmt. Ey, der fänkt schon un ouni mech. Et leeft. Ech hu gesot ech sinn am Spill dran, du solls joinen. Allez, allez, mar séier. Bis du bëssi Movement hues. D'Spill ass flott. Also fir déi éischt Deeg, fir, bon, dir, dir kennt d'Spill zwar alleguer, oder? Dat ass also keen do, deen kee Plang huet. Oder? Wat gleeft? Das, dir, dir wësst jo alleguerten, wéi d'Spill Ja. geet. Dat ass keen, deen. Also plus minus. Jo, net wierklech, mee jo. Oh. Dat éischt, dat éischt wat Nee, mer keng maachen. Ahnung, ech, ech fannen ëmmer iergendwéi stierwen ech vill ze schnell an ganz schnell ass een dono um verhongeren an dann ass et kal an da si Geeschter déi een ugräifen an ech weess net wat. Okay. Ok, also ech sinn hei beim Portal erausgeklommen. Hüdi hüdi hüdi. Ech denken den, den éischten Dag kënnt dir, also sammelt dir, sammelt Saachen, dass der eng Fakel kënnt maachen, domadder kënnt der den éischten Dag, déi éischt Nuecht ronderëm lafen. Also Fakel, Busch a Sticks. De Spawn ass jo den nämmlechte fir jiddereen, oder? Jo, jiddweree spawnt beim Portal. Ok. An dann ass et ebe gutt, wann een fir Farmen ze bauen Ähm, oh, Mann. Ja, vum Diogo, dass ech säin. Nee, solls net. Ech weess, dass ech net soll, mee ech krut awer eng Invitation. Ma ech gi kuerz eng Kéier eraus och. Ah, okay. Ech muss hei eppes ëmstellen. Sou. Ähm. Ech fanne keng. Ah, do si Sticks, okay. On my way. Bëssi blöd, dass et effektiv schonn am gaangen ass Nuet ze ginn. Elo schonn? Jo, also den Dag ass hallef ëm. Tick tack, tick tack, tick tack. Ech muss souwisou mäi Charakter nach auswielen. Déi hier. Ah, ech waarden einfach bis et Dag ass bei dir. Ech mengen dat ass méi einfach. Okay. Emm sinn awer richteg Motti eng Kéier Borderlands ze spillen. Ween ween spille mer do iwwerhaapt? Den een, den zwee? Den zwee. Okay. Ah, den eent hunn ech mol net. Okay. Ja nee, ech si mam Zweerer komm an dono nach den deen dotëschent do. Ah, den Pre-Sequel. Ja, de Pre-Sequel. Den 3, mee virum 2. An, wéi ass et? Ech fäerten awer e bëssen fir den 3, well Gearbox, wat déi déi lescht Joer gerappt hunn, ass net grad top. Ass et nach owes? Et ass nach ëmmer Nomëtten, keng Ahnung, owes, jo. Okay. Dum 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 du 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 du. Dum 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 dum. Also Holz hacken direkt. Stréi sammelen, Stroh sammelen. An elo ass Nuecht. An hutt der scho bei AGDQ eragekuckt? Nach net, nee. Dat ass witzeg des Joer. Wat wat spillen se da grad? Gutt Fro. Ech mengen Metroid Prime 3. Seet mol sou aus. Nei mee haut dës Joer hunn se e puer organisatoresch komesch Decisioune gezunn. Vill Leit sinn e bëssen ugeekelt. Wéi dann? Den Chat op Twitch ass Subscriber only an an der Moyenne ginn d'Leit dono nach vun och 5 Minutte gebannt duerch keng Ahnung wat dat fir eng Moderatioun ass. Okay. Jo, d'Leit bezuelen fir kënnen ze chatten a gi gebannt well se en Emote benotzt hunn. An jo. Kléngt e bëssen no Kotaku. Et ass immens Kotaku-Stëmmung grad. Dass och anscheinend ganz vill Leit anscheinend kruten dono als Erklärung, jo se wären transphobesch gewiescht an ech war esou, en Emote ka lo schonn transphobesch sinn, dann keng Ahnung, bëssen empfindlech. Dat ass wierklech e bëssen. Dat ass wéi wann ee mat engem negativen An iwwert alles kuckt an dono sicht an alles wat een kéint esou interpretéieren, dack, keng Ahnung. Du hues am Moment Twitter Leit déi esou Screenshots maachen wou se da schon schreiwen esou, et huet ee geschriwwen zum Beispill wow wéi huet deen dat elo gemeet weess am Genre wéi huet en dat la grad gerappt deen dee Glitch ne an kuerz drop gesäis du 3 Zeilen drënner am Chat ass e gebannt ginn well en déi Fro gestallt huet. Jo jo d'Leit ginn nonstop lénks a riets ginn se gebannt obwuel se bezuelt hunn an wat och ëmmer an da soen d'Leit jo mee et ass awer Spenden an et ass awer immens komesch. Also, firwat mécht deen hei. Wou bass de higaangen? Ma ech muss kucken wou d'Portal ass. Norden, Nordosten. Nordosten. Ech lafen herno erëm bei d'Portal, well do war een, do war esou en Touchstone. Ja. An ech giff bei deen giff ech eis éischt Basis maachen. Ech stinn niewent deem. Ja. Ja. Den Wiederbelebungs. Well s de eng aner Stad hues. Okay. Naja, dat war dat, wou mer virun driwwer geschwat hunn. Sou, wou ass deen Touchstone? Hei, lénks, jo, Osten vum. Jo, ech gesinn, ech gesinn, ech sinn direkt do. Alpemis has joined. Hey, ech sinn dach net gestuerwen. Has joined. Has joined. Ah, okay. Was hues du verstanen? Ups. Ma has died hunn ech verstanen, dass ech gestuerwen Komm, mir ginn sinn. den Okay. direkt Da sichen. fënns de direkt. Mir ginn Hey, salut. Voilà, do ass se schonn, déi zwee, déi zwee 0815. Muert. Oh! Ey, du hues de selwechte Charakter! Nee, kuck, ech hunn e wäissen T-Shirt. Ah, ja. Absolut eppes anescht. Also ech weess net, wou s du d'Ähnlechkeet gesäis, ne? Ma du hues de selwechte Kapp wéi ech. Oh, du, du baus mer hei scho Maschinn. Ok, komm mir probéieren iergendwéi hëllefräich ze sinn dës Kéier. Wéi dat kléngt. Oh, lescht Kéier hues du eis nach 10 Minutten. Hei, hei, ech bauen eng Fal fir Déieren ze Oh, komm fänken. an, komm an d'Sahara, do ass genuch Karnéckel. Ech brauch zwee Sticks. Ech hunn een. An zwee Gras. Ass dat heite Wüst? Ja. Jo, dat gesäit esou aus. Hei sinn och deng Karnéckelen, wéi s de sees. Fal dran! Elo! Du muss se iwwert d'Lach maachen, da falen se dran. Ma den Hidderee seet, datt Awesome Games Done Quick näischt mat wierklech mat Spenden ze dinn huet. 80 Prozent vun de Sue ginn zeréck an d'Event fir et ze vergréisseren. Dat Jo, ass sou also wéi mega awesome. sou wéi sou wéi déi meeschten Events et halt och man. Jo, mee ech weess net, well bei der EGDQ kommen se awer zum Beispill, an dat ass och eppes wat kritiséiert ginn dëst Joer, se hunn d'Crowdcam wechgeholl a fir aplaz eng Fënster ze hunn, wou nonstop d'Werbunge lafen. Déi si staark gesponsert, ne? Bandai Namco suergt bal all Konsol, déi se do op der Plaz hunn an esou Saachen. Dofir, d'Leit, déi dohinner reesen, mussen dat vun hirer eegener Täsch maachen, also d'Speedrunners. Dofir, ech weess net wierklech, wou dat sollt higoen. Mee et fänken un, ëmmer méi komesch Froen opzekommen, wat d'AGDQ ugeet. Ech hunn, ech hunn d'lescht Joer war, war jo schonn deen een oder anere Problemchen. wat an déi Richtung gaangen ass, hunn ech geduecht, oh, keen Gutt kënnt vir, mee et schéngt jo wierklech an déi Richtung elo ze goen. Et ass dat, wat och aner Leit esou erwähnt hunn am Genre, wéi ee gesäit, dass dat lues a lues ufänkt iergendwéi erofzegoen, well wat kënnt elo nächst Joer, dass de Stream iwwerhaapt muss bezuelen fir ze kucken, oder? Hunn se pro. Well op der aner Säit kann ech verstoen, dass se domadder wëllen, weess de, déi ganzen. Hunn se esou Déi Problemer ganz domadder? Hassreden e bësse limitéieren, déi um Chat leeft, mee du kriss se net limitéiert, net op esou eppes wéi, du kanns et op engem Punkt probéieren ze moderéieren, mee einfach mol riicht aus all d'Leit wou net subben eraushuelen aus dem Déngen ass e bëssen, ech weess et net, hätt kéinten anescht man. An dann nach niewebäi, wann s du host, also et si puer Leit déi hunn gehost, ne? A schlussendlech méi Viewers beim Host haten wéi op der offizieller Säit, well do jiddereen konnt kommentéieren. Du sinn se esou gaangen, dass se déi Säiten dann verbueden hunn ze hosten. Dat ass net schéin am Fong. Et si ganz vill komesch Saachen an och wann d'Leit einfach nëmmen normal Froe gestallt hunn iwwer Twitter, esou, Dat heescht, geet wierklech déi an sinn eng. domm zeréckgeäntwert, déi krute wierklech domm zeréckgeäntwert, ne? Geet wierklech an eng, Kommerziell. jo. Jo, et geet och an eng komesch, am Genre wéi wann se elo méi wëllen verschidden politesch Biller wëllen vertrieden, wéi elo wierklech firwat se do sinn. An da schued, well dat representéiert guer net d'Speedrunner Community, dat representéiert just d'Leit vun der GDQ. Ech richen. Hei ass e Bam wat komesch wackelt, ech meng ech bleiwe fort vun deem. Also ech kucken nach ëmmer gären ne an ech man och all Joers nach ëmmer meng kleng Spend an sou mee ech weess net. Ah, do war ee vun iech. Dat war ech, jo. Bierken, fir wat sinn déi gutt? Fir Holz. Ja, fir. Ok. Well do fale regelméisseg Blieder aus dem Bam eraus, heescht dat do ass en Déier dran? Dat heescht net vill. Et ass einfach Ja, d'Animatioun dat vun dem ass Déngen. d'Animatioun. Net Nee, onbedéngt. Waschbäre gleef ech meng ech net. Déi kommen vun den Hecken eraus, esou wéi d'Truthhinne. Nee, d'Wäschbieren hunn hir eegen. Hunn hir eegen? Hir eegen Beem. Okay. A wann een ze vill Holz, da kënnt iergendwann enker e rise Bibermann oder Genau. sou, ne? E rise, de rise Bibermann, dat ass e Charakter. Et kënnt e rise Bam, deen ufänkt mat liewen. Ah ok, kënnt sou en Ja. Triant-Style. Ok. En Ent. Dat kanns de awer vermeiden, andeems de Beem pflanz. Ok. Sou, ech hoffen, et huet Feier bei iech. Ech hu Feier. Ech hunn just kee Plang méi wou ech Hei si hin. Glühwiermercher, wéi cool. Äh waart, ech maache meng aus, ne? Oh, ech hu Grab. Eng geet duer. Oh. Oh. Hues du ee Stick? Ech hunn ee Stick, jo. Ech mengen du brauchs och am Moment net méi als ee Stick. Ah, bedankt. Kann ech meng Aaxt maachen. Chop chop chop. Ech héieren Holzfäller. Jo. Ah, an sech déi déi Moschbeem, jo. Ah, okay, déi gi Sticks, okay. Ja. Dofir, ech hat grad Sticks gebraucht, war den eenzege Grond wisou ech do elo drop gehaakt hunn. Ech loosse meng Aaxt hei, ech gi Steng sichen, ech wëll mäin Inventory net voll kladderen. An da maache mer den éischte Crockpot an da ginn ech emol no Beie sichen an spannen. Ja, okay. Ech maache mol déi éischt Tru, mengen ech, falls nach keng Tru Nee, déi gemeet ass ginn nach ass. net. Ja, dat, dat, Ass schonn eng Tru do? Nee, nee, mee dat ass eng gutt Idee. Ah, okay. Ah Gott, dat ass net normaalt Holz, okay. Ech muss Holz verschaffen. Du muss et Okay, ech gesinn, jo. Kanns jo net einfach Holzstämm openee stapelen an dann hues de op eemol eng Tru. Dat wier jo onrealistesch. Firwat dann net? Pinecones, dat ass fir ze planze, gell? Jo. Genau, dat gi Beem. Mat Beem am Norden. Wéi? Beem an den Norden setzen. Ok, ech hunn elo einfach dohinner gesat, wou ech een anere ewechgeräicht gebotzt hat. Ok, déi nächst kommen an den Norden. Wou ass den Norden? Wou ass hei e Kompass? Wann s de deng Kaart opmëss. M? Ok, M. Dréint déi Map net mat? Nee. Du, wann s de, wann, nee, d'Map dréint Nee, net Map mat. dréint net. Ok. Ok, da wëll ech mech esou positionéieren, wéi et op der Map och ass. Voilà, gutt. Dréint d'Map mat? Dach, d'Map dréint mat. Ok, voilà. D'Map dréint mat, ok. Sorry. Ma fir mech ass den Norden. Ah. Nee. Egal. Ech brauch Sticks. Ech wëll och nach en. Dus, also et si vill Beem do déi der Sticks ginn, kanns du einfach erofhacken. Einfach erofhacken. Wat zwar net vill Sënn gëtt ass dass de duerch 4 esou Holzstécker nëmmen eng Plack kriss ne? Also. Jo, dat ass, dat ass net nëmmen net realistesch, dat ass och mega schiel. Ech mengen dat ass net ganz effizient hire Prozess, do missten d'Ëmweltschützer mol eng Kéier kucke goen. Vläicht sinn einfach déi Planks sou massiv. Wann ech lo eng Bierk an deem Deel vun den Dännen planzen, gëtt dat awer eng Bierk oder gëtt dat eng Dänn? Ok. De Somen gëtt aus wat wat et gëtt. Dat heescht, ass de Biom deen et definéiert am Fong? Et ass net aus de Planz wat et definéiert. Ah ok ok, nee well ech hunn lo am Fong Bierkennëss oder sou eppes geplanzt. Déi kanns de och kachen an iessen. Oh seet. Sou. Mir hunn nach kee Crockpot. Du kanns och e broden. Jo, kanns de och man. Bon, da stellen ech mol hei eng Truh hin. Gudder Junge. Wow, schon eppes gemeet. Bass op d'mannst fläisseg gewiescht. Ech hu giess. Ah, ech muss eppes iessen, jo stemmt, dat wär net schlecht. Sou. Nee, déi sinn net iess. Ok. Bléien iessen bréngt näischt. Nee. Dat ass fir deng Happiness. Ok. Ech verstinn wat dat fir Bléie sinn. Ok. Ech meng d'Heel déi liewen. Oder sou. I'm hungry. Hues de Feier ugemaach? Feier umaachen? Ja, ech kommen dann erof eppes kachen. Ok, wa mer net gläich Spanne fannen, hunn ech perséinlech e klengt Problemchen, wëll ech kann nëmme Fleesch iessen. Oh, seriö? Da muss de Villchen ëmbréngen. Dat heescht wéi esou an dann esou? Esou geet dat. Ok. Wat hues de lo benotzt? Einfach d'Feier E Lok. ugeklickt? Ech hunn e Lok geholl an an dann drop geklickt op d'Feierplaz. Ok, an der Rei. Ech hu lo probéiert mat menger Fakel einfach unzemachen. Boah, wat mécht alles futti. Jo, dat hunn ech elo och net verstanen. Wéi wat? Wëll mer déi Ah besser jo, schon bestoen c'est hunn. bon. Well déi do net. Brauchs de jo net. Dat heescht hei kann ech lo hei d'Wiggy-Tones drageheien. E Rucksak! E Rucksak! Esou schéin. Sou. That can't go in there, nee. Oh, mir hunn e Frigo. Wuhu! Maja, ech hu gesot, si schnell dran. Wat hält sech schon méi net? Fleesch oder wéi? Dat muss an de Frigo. Alles wat esou gréngen Hannergrond huet, dat gëtt jo ëmmer méi rout. Also Ah ok, I see. gréng op giel. Dat gëtt futti. Dat ass eng Fal, dat ass gutt. Wann s de esou Falen hues an du wëlls kee Bait benotzen, setz se genau op e Lach. Ah ok, soss muss een awer Bait hunn. Dann ass et méi wahrscheinlech, dass se dra ginn. Ja. Du, also et kann och sinn, dass se einfach esou dra lafen, mee et ass ebe méi wahrscheinlech, Ja. wann s de se genau op d'Lach setz. Ok. Sou, an ech muss onbedingt Sticks fannen, oder? Ma huel der de Bam, Stick Bam. Nee, mee ech sinn, ech sinn ënnerwee an ech muss Ah. schnell, schnell, schnell. Schnell. Shit. Soll man net stierfs oder schon? Oh, Äh, nee. Feier, Feier, Feier. Sou schlëmm ass et net. Ech war och elo e bëssi irritéiert. Do war nach eppes. Bréngt dat elo schonn eppes nozegeheien oder waarden am beschten dass et eidel ass? Äh, du kann, also si kann bis eng gewëssen Héicht u Flam huelen, mee du brauchs se net. Maach deng Käerz aus! Deng, däi Stick, Ah, ja, deng ja. Torch, ja. Ok, dat heescht et mécht am Fong d'Luuchtquell méi grouss, Ja. mee et verschwënnt awer nach ëmmer genau esou schnell oder hält et dann och méi laang? Nee, et hält och méi laang. Ok, dat heescht d'Gréisst vum Feier seet eis Ja, och wéi laang et nach an hält? zum Beispill Jo, wann s ok, de nëmmen da e kommen ech Lok drop. hëls, ass manner effektiv als en e fäerdegen Briet. Fäerdege Briet. Hei, wann der wëllt, maacht iech eng Pitchfork. Domadder kënnt der de Gruewen eraushiewen. Dee kanns de fir näischt gebrauchen, mee du kanns e verbrennen an en brennt relativ vill, relativ gutt. Ok. hei si Beien, dat ass och scho mol gutt. Du brauchs Sticks, du brauchs Sticks, du muss dat le. Ah nice. Ah ok, ech gesinn zwee Sticks an zwee Steng, ok. Do. Ah, du hues Spannen fonnt, héieren ech grad am Hannergrond. Also ech man man mol Nee, dat ass net schlëmm, ech kréien dat mol mat, wat s de mëss. Ja, mee et sinn leider net genuch Spannen an esou mer kee Meat ginn. Ja. Dat ass eppes wat mech stéiert wierklech bei Don't Starve, du bass effektiv ständeg um verhongeren. Et heescht jo och Don't Starve. Ah mee esou krass? Nee, nëmmen am Ufank. Ja. Esou, dat heescht. Herno hues de eng Reserve. Wann s de bis, wann s de bis dobäi bass, dann, dann bass de dobäi. Ok. Gëtt Sënn. Ech sinn zwar elo effektiv um Verhongeren an ech verléieren och scho Liewen. Och nëmme wëll ech elo bei deenen 3 Spannennetzer kee Meat krut. Ok, ech wëll eng eng Hies, also eng Geméisfarm maachen. Da muss du Pupi sichen. Ja, da muss du Béischter sichen. Ass dat den Éislek? Wiisst hei näischt un Dinger? Jo, sou ongeféier. Ech hunn mech einfach mat engem Tentakel ugeluecht fir Buff ze kréien. Ah, an? Huet gewonn? Dat war, dat war by the way net gescheit. Ah. Mee et war, war néideg. Ok, ech droen ze vill. Nitrit brauche mer fir de Moment net. Bon, ech hu mir mol eng e Speer gemaach. Ech hacke mol lues a lues hei d'ganzen Holz of, wat sou an der Géigend ass. Da si mer Sécher dat eis Basis net offakelt wann iergendeen mat engem fucking Stick kënnt. Roberto, ech haassen dech. Le drama. Ok, effektiv, dat wat mer eis elo bekëmmere missten ass Bouffe. An dat heescht mir brauchen Schäiss. Buffalos. Like literal poop. Beziehungsweise fir iech, ech brauch kee Poop, ech kann och ouni Farme liewen. Ech muss ouni Farm, ech hu guer näischt vum Du brauchs keng Farm. Ja, déi kann ech net, déi kann ech net iessen. Has du d'Aaxt hei gelooss? Jo, gell? Jo, ech hat iech d'Aaxt do gelooss. Ah, ech hunn effektiv souguer eppes. Wéi gesäit mam Honger, wéi gesäit mat iech mam Honger Ech aus? sinn, ech si gutt. Gesondheet. Mir ass net esou gutt. Ähm, hues du. Green Cap, kann ech dat iessen? Äh, nee. Hues du Berries? Äh, Bieren, déi hunn ech scho giess. Ah, Kären, dat kann ech nach iessen. Ma ech ginn bei de Cockpot an ech man mol Berries dran an du. Ma ech hunn ee Bunny mol geschluecht. Ech kucken ob ech dat brode kann. Sou. Dat misst e bësse méi sättegen wéi Bieren, oder? Jo, am Frigo sinn och puer Saachen déi der kache kënnt. Ech misst just Ech misst just fir mech eppes maachen, well ech sinn. Kanns, Gëtt et e Bou? kanns du, kanns du mär en Stick ginn? Oder zwee eigentlech. Wat häss de Sticks. gär? Merci. Da kann ech nämlech hei eng Aaxt maachen. Ah, dat ass do. Wow, ech si komplett ronderëm getrëppelt. Okay, so. Ech gi mol an de Süde kucken, ob mer do eppes fannen. Ech sinn amgaangen Sticky Beams futti ze maachen. Wat natierlech och och am Ufank Wat grad geet, en. ass wann een wann ee fëscht. Wat leeft? Du has grad en Pfau oder sou? Ja, déi Oh. kommen heiansdo raus. Den ass aus dem Busch. Also hannert dem Busch verschwonnen, dat gëtt kee Sënn. Jo, dee frësst halt effektiv d'Berries an da mécht der däi Busch ëm déi nächst Stuf méi schlecht. Wéi kann een dat nëmmen? Oh. Do huet een eppes gekacht, mengen ech. Den Dëppen ass voll. Wann et Fleesch ass, da looss et dem Raff. Hie brauch dat anscheinend. Ok. Jo, ech wollt och e Stéck Fleesch kachen, mee ech, dat muss als éischt eraus, ne? Ja. Jo, dir kënnt et einfach eraushuelen, da kënnt der an äin Inventory, du hues et net direkt. An de Frigo setzen, ne? Zum Beispill, jo. Ech hunn och nach e puer Saachen, ech hat déi vergiess zréckzesetzen. Ach, an de Frigo, jo. Hei, Meatballs sinn dran. Hei, hei, kanns du iessen. Mmh, eng Fauscht voll Gebeess. Oh. Ok, an hei? Ups, dat wollt ech eigentlech net, mee egal. Oh, ech muss Stone. Klappt dat esou? Ech muss Steng herno sichen. Wat brauchs de? Ah wat, dat ass e Rezept, muss een zesummesetzen. Also Flints. Jo, jo. Ee Stéck Fleesch an 3 Geméis. Zum Beispill. Wat fällt ënnert Geméis? Alles wat net Fleesch ass. Karotten an Berries an. Alles, literally, literally alles. An déi Beemcones kann een anscheinend och iesse gell? Déi Chestnuts, awer d'Cones net. Pine Cones net, okay. Boah. Géi an den Norden. Jo, ech planze mol d'Beem hei. Et war eigentlech fir de Raff fir ze soen, am Norde si Beem, déi wou Sticks ginn. Mee ech hu keng Aaxt. Ech hunn nach eng Aaxt. Du hues eng Aaxt? Alpenmeedchen, mir ginn bei d'Feier. Jo, jo, sinn ënnerwee. Hei, kriss eng Aaxt. Nje, oder? Nee, du hues mer se net ginn. Ah, krass. Danke. Oh mein Gott. Ee Fleesch an 3 Geméis. Du hues am Fong 3 Zu, also du hues, du hues verschidde Gattunge vun Zutaten a mat Okay. puer speziellen. Et kann een danzen am Spill, dat ass gutt. Dat ass Geméis, Fleesch, Fësch. An dann eben déi speziell Saache sinn Hunneg, Eeër an an Dragon Fruit ass speziell. An d'Eggplant kanns de och, mat där kanns de och e bëssen aner Saache maachen. Ech man Ech sinn, ech Fleesch sinn, ech an si relativ Schwong sat. Ech dran. brauch, ech brauch näischt méi, ech brauch esou näischt méi z'iessen. Alpenmilch, hues du där Nee. Rucksack gemaach? Nee, nee. Brauchs de een? Rucksack, wéi baut een dat elo? Hei, um Buedem. Rucksack, Um Buedem. Rucksack, wéi Um wat? Buedem. Oh, okay. Ja, mee wéi baut een dat? Well soss Mat, komm ech jo mat ni vill virun. Gras a mat vill Twig, Twigs. Wat ass et, Survival? Jo. Okay, oh, okay. Also dat ass wierklech quasi den, dat muss, muss de bal hunn, soss muss de Wat ass et? Ass et déi heiten, déi Alchemy Engine? Hëlleft dat, dass méi Craft-Rezepter optauchen? Jo, dat ass den, den zweete Level vun der Science Machine. Jo, well Eschka waren déi op eemol do an dat hunn ech ni richteg duerchgebléckt iergendwéi. Oh ok, et kann een e Bou bauen a Ja. Feiler. Ech hu Puppy fonnt. Hues Puppy fonnt? Da sinn se net wäit ewech. Eis. Nee, si sinn effektiv net wäit ewech. Mega no. Si si souguer zu Oh, relativ so mer vill. net just den Iessen elo ewechgeholl vum Déngen. Ech hunn e giess Ah. aus Versehen. Ech wollt, ech wollt en Dünner leeën an ech hunn op mech geklickt anstatt op de Frigo. Ma dann ass dat nix fir mech. Ah ok. Mee soss, dann ass et Don't Starve. Jo, mä ech hat et och rageluecht well ech kee Geméis lo hat. Ech ernähre mech vu Kären. Vu Kären. Dat hëlleft net wierklech. Sou. Kann dee gar net lafen, nee. Nee, dee kann net lafen. Dat ass déi Maximalstufe. Dat ass wierklech e Survival Game wou alles géint dech geet, Ja. ne? Wierklech alles. D'Zäit geet géint dech, d'Déiere ginn géint dech, d'Monstere ginn géint dech. Däin Honger, deen ass aggro. Ech verstinn net wéi dee Gars esou oft muss iessen. Also an dann ass en en plus nach esou picky an ësst net alles. Yay, ech hu Fleesch fonnt. Dat ass eng schéin Saach. Oh, Stein. Yes. Soll ech, also hei schéngt elo net méi esou vill ze sinn, ech kucken nach e bëssen. Soll ech einfach den de Poop matbréngen an dir mat farmen oder? Jo. Well da da ginn ech nach eng Kéier kucken fir méi Spannen ze kréien. Ech mengen da man ech mer e Lager do uewen an da fëschen ech an ech kucke fir Beien ze kréien. Ech lafen hannert de Schnuddelhong. Ech krut en an engem Eck hier a stierf. Oh jo super, ech krut Drumsticks, nice. Dat bescht wat ka geschéien wanns de en an den Eck kriss. Ja. Oh nee. Ah ech hunn se och fonnt. Nee et ass net gutt an den Eck. Den Drumstick ass lo ausserhalb vun der Kaart. Ja. Ech kréien deen net opgeraf. Mee soss kriss de en guer net gekillt. Oh nee. Nee. Warum? Ech hunn d'Buffels och elo fonnt. Ok. Déi si südwest vun eisem Lager. Oh Gott. Ah, net sou zimlech wäit ewech. Wat hunn ech net gemaach? Ma vu wéi vun de Mods? Tamara seet grad du häss keng Minimap. Tamara kann dat heite Spill net ouni Mods spillen. Ma ech genéissen op meng Aart a Weis. Ech schätzen näischt géint Mods wou d'Saach villäicht e bësse méi ufängerfrëndlech man. Bon du kanns, du kanns, oh ech hunn de Picking schonn, du kanns am Ufank e puer Saachen ëmstellen fir dass et e bësse méi frëndlech ass. Mee dat ass awer direkt op der, also op der Welt definéiert, nee? Jo. Oder kann ech dat perséinlech fir mech astellen? Nee nee, dat ass op der Welt definéiert. Ah okay. Mee du kanns och Mods fir dech eroflueden. Mee dat sinn da méi esou Cosmetic-Saachen, wéi extra Stats, déi s de gesäis. Jo, eben dass de e bësse méi Saachen erkläert kriss. Dat ass am Fong och scho relativ cool. Dass du zum Beispill gesäis, wéi vill en Iessen dech heelt. Pardon, heelt. Ok, et ass awer näischt wat lo wéi als en Enhancement oder en Cheat kéint riwwerkommen. Wierklech just. Där Saachen hues de och puer, zum Beispill extra Saachen déi s de baue kanns, wou der dann onendlech Buff ginn. Ja dat si Server Mods. Mee Client Mods sinn e bësse méi. Oh, spannend. Sinn der net wéineg Buffalos hei, ha? Ah waart, ech muss wielen tëschent e Rucksack oder eng Rüstung. Wëlls de Rucksack han? Rucksack, nee, de Rucksack ass méi, ech fannen de Rucksack méi wichteg als d'Rüstung. Keng Ahnung, also ech brauch keng extra Plaz, ech hunn selbst wéi 5, 6 Slotse fräi am Moment nach. Nach. Ja, genau. Do ass d'Wuert, nach. Ja, mee. Souwisou trauen ech mech net laang a wäit eraus. Jo, dann ass Rüstung effektiv vläicht besser. Mach soss keng Marble Rüstung, well déi mécht dech vill méi lues. Nee, ech hat sou eng Stréit sinn. Ok, déi déi brauchs de net ze man, well se der net vill hëlleft. Maach en Holzrüstung oder sou. Jo, voilà. Gees de bei d'Science of Ja, mee Machine. dat ass do wou ech e komescht Gefill kréien, well ech mierken, dass fir un déi Ressourcen ze kommen ass et net onbedéngt schnell an da bass de rëm hongereg. Ech fannt dass net equilibréiert, keng Ahnung, ass Et komesch. geet, et ass Holz hacken. Hm. Schued dat ech keng Schéier bei mer hunn. Soss hätt ech elo schon Buffalos e bësschen friséiert. Wéi iwwerlieft een eng Nuecht, wann ee kee Feier huet? Guer net. Oder eng Fakel, déi net laang genuch hält? Guer net. Glühwürmecher sichen, déi ugeliicht. Verbrennt een e ganze Bësch. Ah jo, dat geet och. Ok, jo cool. Wat ass dat fir en Déier, déi den Dësch, dee sech beweegt? Oh, en ass verflucht. Ok, well dat Déier wëll elo hannert mer kommen. Du weess jo wat deng Spezialfähegkeet ass vun deem Männi deens de grad hues, gell? Jo, ech ka mäi Baart raséieren iergendwann eng Genau. Kéier, ne? Maach et net! Wisou net? Ah jo, effektiv, also haalt haalt de Baart fir de Wanter, deen hält iech nämlech och e bësse waarm. Jo, ech hunn och dee gar geholl, well et deen eenzege war, dee lo kee richtegen Debuff hat, also keen negativen. Ech hunn ech hunn hatt halt extrem gär, well déi Aart a Weis wéi ech spillen ass quasi op hatt Ween ofgeschneit. hues, ah jo, du hues d'Wikingerin. Ech nennen mol Wikingerin. Oh. Voll verpatzt. Ah, carai. Ah, natierlech. Ah, Mann. Ech kréien d'Fräsch net mol gekillt. Kann net sinn, gell? Bon, bon. Ech setze mol meng Saachen hei an den Truhen dran, well ech wäert lo wahrscheinlech offgoen. Ok. Et reent. Dat deet gutt. Dat mengs du? Jo, nee, se ginn naass. Ja, du och. Ah. Okay. Oi, oi. Oi. Majo. Dann wënschen ech iech nach e schéinen Owend. Du och. Jo, merci och. Bis demnächst. Bis demnächst. Allez, Tschau. ciao ciao. An eng gutt Nuecht. Ech lieben déi Dénger. Das ist herrlech. Allez, ciao. Tschau. Ja, Nuecht. Juge, wat seet den de Plang? De Plang seet am Moment, ech sammelen alles wat ech nëmme kann, fir dat an d'Tru ze leeën. An Feierholz wäerte mer méi als genuch hunn, menger Meenung no. Ech muss demnächst bei d'Camp, wann ech deen erëmfannen. Ja, ech muss definitiv bei de Camp fir eppes z'iessen. Ah jo, ech hunn 11 Poppy, also misst et och goen. Brauche Steng. Ech hu keng. Ah do sinn der, dat ass ok. Hues de fonnt? Ech hunn am Moment keng Stengwiss fonnt. Dat heescht eng Plaz wou s de vill. Ah ech hat der scho relativ vill ofgefarmt. Ah ok. Ech sinn amgaangen mech ze verléieren op jidder Fall. Ech misst mir villäicht nach eng Fakel maachen, wann ech weiderhin hei esou duerch d'Géigend trottelen. Sou. Wann ech dat elo richteg nach an Erënnerung hunn. Okay, ech sinn net wäit ewech vum Camp. Dat ass awer scho witzeg eng Basis ze hunn wou Touchstone drop ass. Jo, ass praktesch, he? Sou. Sou. Also gläich kanns du wierklech vill, vill Beem ofhacke kommen. Mee ech wëll awer net. Ja, du kanns se och verbrennen, wann s du wëlls. Ass Kuel draus. Ah, du hues schon eng eng Farm gemaach. Ah, mir feelt nach e Steen. E Steen. Ech gesinn näischt. Scho besser. Wat hu mer dann hei? Ah, do ass dann huele ech mol mat. D'Waasser Flint sammelen. Ja, probier es nach. Äh. Sou. Ech muss e bëssi grad hei d'Iessen verbrauchen. Souguer um géint d'Spannen ze goen. Jo, mech ze entscheet zréck ze kommen. David, wéivill kéints du eigentlech och esou en Drying Rack maachen, dass de Fleesch méi laang hale kanns? Aus, also Déngen ass, du mëss et am Fong esou, dass du de ganz Zäit mat de Spannen dech eropfidders, mat Spannen an Hunneg. Dofir brauchs kee Fleesch ze dréchnen. A spéiderhin, wann s du bis de Villchen hues an Spannen, dann ass mam Wickrib souwisou easy peasy, brauchs ni méi Honger ze leiden. Brauchs natierlech eng gutt Zooss vu Spannen. Wou bass du da grad beschäftegt? Oh, du hues awer vill Farme gebaut, dat hues de gutt gemaach. Si 3 Stéck an jo Iessen hunn ech awer elo e bëssi liquidéiert gehat. Ah ech wollt Fale maachen. Ech hu genuch Iessen dobäi. Ech wëll Fale maachen. Ah, das net. Eemol hei. A misst et vun hei aus och net, jo, dat ass net wäit. Den Alpenmilch huet mat senger Fal nach guer kee Karnéckel gefaangen. Wéi? Den Alpenmilch huet mat senger Fal nach keen ee Karnéckel gefaangen. Dach. Also ech hunn ech hunn se zwar ëmmer all Ah, gemaach, okay. mee si huet awer schonn Saache gefaangen. Okay, okay. Ech mengen ech hu schonn 3 Hiesecher do rausgefëscht. Ma da wars de fläisseg. Dat gëtt dann am Orga-Chat geschriwwen. Ah okay. Meckert de Roberto? Nee, ech. Wéi meckers du? Wéinst dem ons an eis. Wéi dann? Mir sollen eis benotzen, well ons ass ze vill Stater. Jo, an? Guess wat s du benotzt hues. Ass doch egal. Nee, dat. Dat ass Lëtzebuergesch. Ech si kee Stater. Du bass méi Stater als du mengs. Sinn aus dem Osten. Dat mengs nëmmen du. Komme vun der Musel. Dat mengs nëmmen du. Ech si Miseler. Dat mengs nëmmen du. Wow, hues de souvill Holz matgeholl? Freck. Däerf ech net? Nee, dach, dat ass et jo net, mee ech war net preparéiert, dass de souvill Holz brauchs. Also ech hunn es nach 12 am Inventory, ech hat einfach e Stack geholl. Well am Moment ass bei mär éischter de Problem u Flint, obwuel du has der dra gemaach. Wat ass däi Problem? Flint, also déi fir Äxten ze produzéieren. Ah, där hunn ech awer och puer dra gemaach. Ech mengen. Also Holz misst mer kee Problem hunn fir de Wanter, ne? Mengen ech. Ech maache mer gläich eng goldene Axt. Wéi war dat d'lescht Kéieren? Ëmmer am Wanter direkt déi, déi, deen, dee schäiss Tannebeemchemonster do fonnt. Deen Zyklops, Ja. dee mer bis elo ëmmer kruten. Entweder, Ah, dat ass jo ze entweder kratzen. deen oder den Tannebeemchenmonster. Ja mee d'Dännebeemchen ass kee Problem, dee kann ech killen. Hat mer Problemer mam Zyklop. Ech froe mech wierklech grad wéi Auslänner Lëtzebuergesch léiere kënne, gell? Wisou? Dat ass jo onméiglech. Dat ass net einfach. Mat all deenen Dialekter déi et ginn. Sou vill. Dat lescht hat och ee mech eppes gefrot. War dat lo méi? Schwaarze Meat kann ech net huelen, gell? Du kanns en huelen, mee du muss, du däerfs keng zwee huelen. Nëmmen een. Nëmmen Een een. mat 3 Bieren, jo. Hues du Beien heihinner bruecht? Jo. Ah ok, well ech héieren se schon. Ja dësen Déngen, deen da klappt. Déi kommen bis an d'Camp, gell? Nëmme fir Info. Dat ass jo net schlëmm. Bis déi rout kommen, ne? Déi kommen ëmmer, also déi kommen nëmme wann s de se nervs. So, an déi zwee. Oh. Oh, nee, komm nach da. Wat sees du? Mir hunn e Kanéckel gefaangen! Yeah! Juhu! Chip, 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 chip. Chip, chip, chip und chap. Oh, nach opgefaangen. Das ist zwar net iwwer Hues du elo erëm fonnt? Sou, da kucke mer mol. Do ass nach een. Oh, ech hunn e Schwine fonnt. En Haischen vun Schwine. Déi sieht of elo. Dat ass awer d'Story, oder? Dat ass net en MMO oder sou. Dragon's Dogma Online. Ah, Dragon's Dogma. Okay. Ech wollt Dragon's Dogma am Fong ëmmer eng Kéier spillen, sinn ni wierklech dozou komm. Mat de Playable Skins. Jo, voilà. Mengs grad drauf. Wéi? Wo bass du op der Quad? Äh, beim Portal. Also, äh, Quatsch, beim Portal. Am Ah, Lager. ja. Merci. Tipptopp. Ja, mir brauche Steng. Ja. Ech mengen, dat ass dat, wat am meeschten elo gebraucht gëtt. Prost. Prost. Also Steng oder Flint? Äh, Steng. Steng. Ech hunn der nämlech 9 Stéck bei mer. Oh shit. Bass am Donkelen. Ja, ech fang un ze schreiwen. Ech schreiwen mir näischt. Bass de Weeër schonn nogaangen oder wéi? Oder bass einfach esou. Ech sinn de Weeër Ah, nogaangen. okay. Dat heescht du weess wou wat läit am plus minus. Dat heescht du bass och am West Nord gaangen? Vun West Nord? Ja, Nordwest. Jo, Nordwest, dat war Richtung Bayern. Do war ech déi siche gaang. D'Beien, respektiv bei d'Schwéngscher. Ech si just nach net riit an den Norde gaangen. Bei d'Schwéngscher, déi sinn och Nordwest. Déi 3, ech gesi mol 3 Haiser, 4, 5, 5 Haisercher. Sou mech meng Schilo och eraus. Aus dem Spill emol. Nerven den Diogo nach e bëssen. Oh, du wëlls mech nerven? Ah, jo, du bass aus dem Spill gaangen. Disconnecting. Ah, stëmmt, ech sinn Host. Jo, ass net schlëmm. I forgot. Tjo, lo war et séier eriwwer. Lo war et ganz séier eriwwer. Ja, mee mir sollte souwisou op den, et soll jo awer méi wéi nëmmen en Zweeër-Déngen Ja, sinn. dat ass wouer. Mee schéin, datt mir dat dunn erëm gemaach hunn, no sou laanger Zäit. Mol kucken fir nächst Kéier, nächst Woch. Nächst Woch ass den Donneschden. Ech giff awer och soen, dat méi Leit dann nächst Woch vläicht dobäi sinn, wann se bis erëm matkréien, dat mer streamen. Da kucke mer weider. Ech maache mol de Stream aus. Tuli.